Amen. Haleluya. Amen. Ndibuliswa tata nomama nobhuti nosisi nabantwana egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Bazalwane masivuselane ngendawo ezimbalwa. Sizofunda kwincwadi. Please. Ncwadi kabaseKorinte chapter 11 yokuqala. Okanye amaKorinte okuqala okanye incwadi yokuqala kabaseKorinte. So funa siqale verse 17. Ukuba ubunokubuzwa ngumntu cinga ebusuku abasicinga khona namhlanje sebusuku. Ukuba benokubuza umuntu uba usindisiwe na, ubunga-reacta kanjani kuloo nto, ubungava kanjani, ubungathi lo mntu lowo ungamphendula uvuya usithi ndisindisiwe, uchani ndisindisiwe. Impendulo yakho kulo mbuzo ingaxhomekeka ekutheni ngubani lo ubuzayo. Ukuba ubuza umuntu phaa esitratweni okanye emsebenzini okanye esikolweni abuza uba usindisiwe, ungavuya xa uphendula lo mbuzo because ungatsho uthi ubone into ethi usindiswe apho kuwe. Kodwa ukubuzwa ndim ke, uhlala nam apha, ukhonza nam apha, ubungaphendula kanjani, ubungaqhubeka. Udima sikhonza nawe, siyavutha sonke. Undibuza lo mbuzo futhi, awuluboni na ulusindiso, ungacaphuki kanti. So ungaxhomeka ukubuza kubani lo mbuzo. But ikibe khona loo nto ngelinye ixesha aboprofethi bona bakwazi ukusibona sonke isitori basithethe. Kuphinde kube khona mina ke ngoku njenye into. Mna vele benombuzo qha uma ndibuze into. Ndinganaso sonke isitori. Ndivele ndazi le nto ofuneka ndiyibuzile. Umntu aphendule yakhe nto uphendula le izokunceda kukwalo mbuzo ndibuzileyo. Bakhona abantu abangasindiswanga. Bakhona abantu ke ngoku abesibini abangasindiswanga kodwa bona bengazazi uba basindiswanga. Why? Kungenxa yoba kukhona indlela yokusindiswa uThixo abasindisa ngayo abantu. Bona bamkelanga loo ndlela uThixo abasindisa ngayo abantu ngenxa yaloo nto abasindiswanga. iBhayibhile iyacacisa usindiso uba lunjani. Ithi lungobabalo ngokholo. uThixo ngobabalo lakhe ngokholo lwaba bantu basindisiwe. Uthi uPawulos ndeza kuni ndakhetha ukungazi into ingenguye uKristu, naye ndimazi ebethelwe emnqamlezweni, ukuze ukholo lwenu lube semandleni kaThixo, lungabi sebucikweni babantu. Kukhona abantu ke ngoku abangakholwa emandleni kaThixo abavusa uYesu Kristu kwabafileyo kuba bavanga loo message njalo. Kukhona ilibhadi ke ngoba ndithi kukhona abantu abangasindiswanga, then kube khona abanye abantu abangasindiswanga bengazazi uba basindiswanga. Imbe yabo into abesibini, bangcono nabokuqala kuba bevanga. Bayazazi futhi nabo basindiswanga. Khona abangasindiswanga bengazazi uba basindiswanga. Ndithi ke ngoku iwesi eyabazoba phakathi kwethu bengasindiswanga. Wawuzofuna ukuyikholelwa loo nto kanti uba apha phakathi kwale gruphu incinci kangaka khona abantu abangasindiswanga. Akumnandanga. That is why ndithi omnye umntu bengakubuza lo mbuzo uba usindisiwe na, but ubuzwe ndim uqhubeke kuba ndihlala nawo uba mfana ndiyazi. Mna ndisazi sonke isitori mna. Ndisuke ndazi umbuzo xa kumele ubuziwe. Ezinye izinto zawuphenduleka phaa embuzweni ube uncedakala in the process, okanye ekuphenduleni kwakho laa mbuzo uyancedakala kuba ngokuyawuvula intliziyo yakho uphendula laa mbuzo ngendlela enyanisekileyo. uThixo wandisa ubulumko ekucebisa esebenzisa mhlawumbi mina okanye nalo mzala nzulu ethetha.
So kukhona loo nto ke bazalwane. uThixo unguThixo wobabalo nenceba nemfesane. Uxolela uqeqo masiqale sithethe kakuhle ngale ndlela esithile losithileke ngayo kuMoses. Isitshelo sikaMoses yasazi Exodus 34 verse 6. UnguThixo wobabalo nenceba nemfesane, olondolozela amawaka inceba, oxolela uqeqo nesono nobugwenxa, ongamenzi imsulwa onalo ityala, obuvelela ubugwenxa boyise konyana, kwesesithathu nakwesesine isizukulwane sabamthiyayo uThixo. Bamba ke kukhona into ethi phakule icacisa uThixo phaba uThixo unjani yena. uThixo ngokwakhe ezicacisa kuMoses kunjani. uThixo babalo nenceba nemfesane. uThixo nguThixo wobabalo. Abantu abehlangana bahlanganelani? Bahlanganela uba bave ilizwi likaThixo ukuze bafunde umweka ngaloo ithi kwabanjalo eHoreb. Ndithi abantu mabahlanganele nale ndawo yesibini. Mabahlanganele ukufunda ukumazi uThixo ukuze bafunde ukumthanda. Kuba uba bayamthanda bagcina imithetho yakhe kuze nabathanda azibone kahle kubo. Kubonakala usindiso kubo. Sezondawo zibalulekileyo. Ukuqala kokwazi ukoyika uThixo. Ukukhula ekwazini ukuthanda uThixo. Gcina imithetho yakhe. So into zombini zibiza ukugcina kwemithetho yakhe andithi. Zizinto ezibalulekileyo ke ezo uThixo usindisa ngalo babalo. Olu babalo olu luyinto abantu abangakwazi ukuyamkela. Akufuneka bafundiswe ukuyamkela. Akufundiswa abakwazi ukuyamkela lo. Uthixo usindisa ngalo. Kukhona intlobo ezithuza abashumayeli. Umvangeli nomprofeti. Umvangeli ushumayela ubabalo lukaThixo. Umprofeti uyavuselela balufumene babalo lukaThixo bangalamkeli lalambatha kubo avuselela. Umvangeli uthi ebantwini nokuthetha apha emhlabeni uThixo wenza into futhi ngenxa yobabalo lakho uyathi nimemile nanoba nibe yinxalenye yaloo nto ukuze nisikeleleke yiyo. Ukuba bayiqondanga loo nto uphinde uveleke ngokumprofeti sengasathethi njengomvangeli yena ke seyamela bavuselele. Abantu bayaliva ilizwi lomvangeli libathembisa ubabalo lukaThixo kuba lilizwi lobabalo nje bangalamkeli. Aze uThixo alijike ilizwi lakhe kumshumayeli lingabi saba lilizwi lobabalo kodwa lisuke libe ngumlilo bona abantu babe zinkuni. Utsho kanjalo kuJeremiah chapter 5 verse 14 uthi kuba abantu bethe bona kuphendula kwabo uThixo akathethanga nawe, ilizwi lam kuwe liyakusuke libe ngumlilo bona babe zinkuni. So ke ngoku kukhona abantu phakathi kwethu abangayibambanga uba usindiso luntoni. Bayafeyila ukwenza lento ifunwa nguThixo. Abasikeleleki kuyo yonke lento yenzekayo. uThixo kuFaro la kuphakamisela yona lento uba ndizizokusenga. Ukuba uFaro wayeyiqondile loo nto wamthobela uThixo wayezosikeleleka uFaro. Kodwa uFaro zange ayiqonde loo nto. Ndaweni yokusikeleleka wava ubuhlungu uFaro watshabalala. uThixo ke ngoku usebenzisa abashumayeli abavangeli esithi ebantwini uThixo uzisa ubukumkani bakhe emhlabeni. Guqukani nanikholwe kubo ubukumkani ukuze nisikeleleke. Kodwa abantu baye bangalamkeli ilizwi lobabalo badliwe likrele. Kwenzeka loo nto uThixo usindisa ngobabalo. Wakhona into yakathethwa ngomnye umfundisi wethu apho esitolo umfana esithi abantu baye bayamkele uba kufuneka kwenziwe into ethile erayithi
kodwa bengamkelanga lo moya lo uzobanceda uba bakwazi ukwenza le nto funeka beyenzile, ukuze kukhutshwe lo moya lo ubenza bangakwazi ukwenza le nto kufuneka beyenzile. Bantu ndike ndibave bevuselelana besithi kumele wenze into ethile nethile nethile, umntu athi noba yandibulala ndizoyenza le nto, kodwa aqhubeleke efeyili angayenzi tu, kuba kukhona le ndawo angayamkelanga. iBhayibhile inencwadi kaTito ethi lubonakele ubabalo lukaThixo kubantu bonke. uThixo uthi wenza into emhlabeni, wamema bonke abantu wathi ngenani kuyo ukuze nisiveleleke. Ubabalo lukaThixo lubonakele kubantu bonke, lululo lusindisayo, luyasindisa umsebenzi walo ubabalo. Uvesi 12 phanje lo-11 bendimthethe uthi yena lusiqeqesha ukuba sithi sikuncama ukungamhloneli uThixo nokuhamba ngokweenkanuko ezizehlabathi, siphilele ekuhloneleni uThixo nasekulungiseni, silinde ithemba eliluyolo, ukubonakaliswa kobuqaqawuli boThixo omkhulu, umsindisi wethu Yesu Kristu owazinikelayo ngenxa yethu, ukuze yena asihlawulele, asikhona ukusihlawulela ngegazi lakhe kuko konke kuchasa umthetho, sono lonto sikhule sonweni, azihlambululele abantu abangabakhe abazondelela imisebenzi elungileyo. Yabona usizo uba luyiprocess, luyinto eqhubelekayo. uThixo uqale ngobabalo lakhe, ngothando lwakhe, wanikela ngonyana wakhe uYesu, ukuze okokuqala umsebenzi wobabalo asisindise, okwesibini asifundise ukuthi sizincame ezi zinto zisihlukanisa noThixo nokuhamba ngokwenkanuko yehlabathi, siqale ke ngoku kuphilela ekulungiseni. Ngeli xesha langoku silinde elathemba, sinethemba nje basiphila apha elokubona ubuqaqali boThixo omkhulu. So yakuba ukhona abantu abangayamkelanga loo ndlela, baye bafunde ukuphila ebungcweleni nasekuhloneleni uThixo, bengayamkelanga le nto yokuqala yenziwa lulo ubabalo. Ayizuphuma le yesibini yenziwa lubabalo ingamkelwanga le yokuqala yenziwa lubabalo, le kukusindisa. Kuba uyaqhubeleka chapter 3 chapter elandela emva kwayo ecacisa uba le nto ayithethayo apha kulo chapter 2 iyenzekwa kanjani, uyenze kanjani nje ucacisa le nto yobabalo. Because ubabalo baye baluve ngathi luyinto elapha emva kwam ethi nansi indlela hamba kuyo nje besisho uyizayo, ingathi into ethi no to ungodliness. Xa ndisiyabela ukuthi no, ingathi into enqandayo. Uyayibona lo picture le yipicture yento kuthiwa sisiqalekiso. Jonga emthethweni uDeuteronomy ithi uzonqandwa kwinto yonke osakuyo isandla sakho. Yinto lesiqalekiso kulo kunqandwa kuyo yonke into oyenzayo. Olubabalo luyenzi kanjalo le, luqale lukusindise, lusogqiba lukufundise uba nje basosindiswe ke ngoku nantsi impilo uzoyiphila. Uqhubeleka icacise kuchapter 3 uba yenziwa kanjani loo nto. Uthi unikele lo nyana wakhe, uthi thina uqala siqalise ngobisela verse 3 verse 4 esithi sasihamba ngenkani thina sinjengalaa nto bethi kuma-Efese uzisidalwa ungumuntu omdala, umntu owonakaliswe kuyinkanuko yokulukuhla. Uthi besinjalo thina sithiyekile kwathina sinto ezicekisekileyo. Uthi kodwa luthetha kubonakala uthando lakhe uThixo nolubabalo lusithetha ngalo. uThixo wasihlambulula ngokuhlambulula kaMoya Oyingcwele, awuthulela kuye ngobubele bakhe ngobabalo, hayi ngoba senze into elungileyo thina, kodwa yena sisipho le nto wathulula umoya wakhe wasihlambulula ngayo. Olubabalo luyenza kanjalo le nto yokusindiswa. Ithi wawuthululela kuthi lo moya wasihlambulula ngaye la Moya Oyingcwele. Nawu sesisidalwa esitsha. Yiyo le muntu ngoku sesikwazi nokusondelela imisebenzi elungileyo. Bakhona abantu abangekayamkeli loo nto yokuhlanjululwa kulaa Moya Oyingcwele, into esisipho esuka kuye uThixo. Yile nto ke ngoku
ukhona imfuneko yokushumayela baxelelwe ngale ndawo bakuyiba ngoku ungulo mntu mdala lo uthiyekileyo, lo mntu lo amzimemela isiqalekiso kuThixo nasebantwini bathe isiqalekiso kuye kuba kakwazi unenkani uthiyekile lo mntu. So ufuneka intshumayelo uyibaxela uba nikuloo nto, kanti kukhona enye into yesibini ekuthiwa sisidalwa esitsha ekuthiwa sona sithe ngoku kaThixo sadalelwa ebungcweleni nobulungisa obuyinyaniso. Kuthiwa ke lo mntu lo ugcwaliswe yintoni? Zimfefe nabobubele nokuxolela lo mntu njalo. Abantu ke ngoku abakwazi ukwenza le nto ifunekayo kuba bacinga uba bona kufuneka sifunde ukuphila ebungcweleni, bethatha ii-pieces ngee-pieces, bayithathe iBhayibhile ke ngoku bayenze ingathi yi-instruction manual yobomi. Kanti iBhayibhile yile nto ilizwi likaThixo athi ngalo liphilile lisebenza, athi futhi libubomi kwabalifumanayo nempiliso nyameni yabo yonke. So lo mntu lona ebesisidalwa ebengulo mntu mdala athiyekileyo, angasikelelekiyo futhi angomgwebo qha kwayena. Ngokuba balukaThixo lafike lamhlambulwa nguMoya Oyingcwele athi ukuthulele ukuthi kungekho nto siyenzileyo ukuze sifanele ukuthululelwa lo Moya Oyingcwele kusisipho. Ngoba xa simazisa lo mntu uba lo mntu lo uzise sisidalwa sithiyekileyo wena, esi sonakaliswe yinkanuko yokulokohla, eso sidalwa eso sithiyekile, sithiywe nangabantu nangoThixo, siqalekisiwe eso sidalwa sinjalo, akukho nto ilungileyo izawuphuma kuso. Asoke bazazi ke ngoku umntu uba udinga uncedo. Sithi ke ngoku olo ncedo udinga kuthiwa sisipho sikaThixo lubabalo lukaThixo uba akuthululele lo Moya wakho Oyingcwele akuhlamba kwenza ube sisidalwa esitsha esi athi ngokukaThixo hayi ngokomntu. Sidalelwe ebungcweleni obunyaniswe nobulungisa. Once umuntu abona uba kukhona into kufuneka abe yiyo ke le izophila le mpilo uThixo ayifunayo, le nto sisidalwa esitsha ibe phaa ngaphakathi kuyo, then asogqiba akholose ngalaa nto kuthiwa sisidalwa esitsha. Le yathi uPawulos akunamandla kuKristu ukwaluka nongaluki, into enamandla sisidalwa esitsha. Akholose ngesaa sidalwa sitsha asogqiba eyiseke nokuba sikho phaa kuye ngaphakathi. Sona esasidalwa sitsha sikholene nomthetho kaThixo, siyawuthanda umthetho kaThixo, aze evuka yonke imihla aphile ngokuthembela kwesasidalwa sitsha. Sithi ebomini bam umuntu ohlangana nam uzobona esisidalwa sitsha, ekuthetheni kwam kuzophuma esisidalwa sitsha. Sibasikelela abantu baze bathi nabangathandiyo ukundithanda, bangakwazi ukuzinceda kodwa bathethe intsikelelo kum. uSawule wayengakuthandi ukusikelela uDavide kodwa wayengakwazi ukungamsikeleli. Uzokhumbula kuba uDavide wayephila ngokwesidalwa sitsha, emfumene uSawule uba angambulala kodwa angambulali, azathi uDavide uSawule umuntu xa elufumene utshaba lakho uyalundulula lunoxolo na, athi nyana wam Davide makakuphindezele okuhle uYehova ngenxa yale mpatho yakho ungiphathe ngayo. Qala thethe kanjalo. Aphinde afumane ithuba lokumbulala uDavide angambulala, aphinde athi nyana wam wosikele mawusikelelwe ufeze kufezeke. Akaphinde bamsikelela umphefumulo kaSawule wona usikelela uDavide. Ndithi kukhona ulwazi onalo apha engqondweni, olo lwazi luvakala xa uthetha. Ndithi unalo lolu lwazi lupha ezintsweni, olo lwazi lubonakala xa ngakusenza izinto. uSawule wenalo olunye ulwazi ulapha engqondweni uba ndimthiyile lo mntu kuthiwa nguDavide, kodwa wenalo olunye ulwazi, olo lwazi lalumsikelela uDavide. Iintshaba zakho zikusikelele, umphefumulo wazo ukusikelela, kuba ukwenza kwakho kuzoyisile ufunge amalahle alizikugalela ubabalo phezu kobomi bakhe. Endithethe kakhulu but ubabalo olu kufuneka laziwe. IBhayibhile ke ithi bazalwane, kukhona indumiso 130 inendawo ethi ukuba wena Yehova ububunqala bugwenxa
okanye uhlala phansi ububhale phansi ububali uba wenze into ethile ngokusophila isithethe ngayo. Uba wena bubunqala ukukhipha ii-records zokudlonga ubomntu, kubani na ebe nokuma? Ucaba kwa mntu ube nokuma uthi kuwe senza lokho. Uthi kodwa kuwe kukhona ukuxolela ukuze sifunde ukukukhonza okanye ukuze sikukhonze sikoyika. Kwezinye iversion ithetha ngohlobo ithi kuwe kukhona ukuxolela ukuze sifunde ukuyika. Kucace uba kwanethuba lokufunda ukumoyika uthi ulifumana xa iqale wakubabala wakuxolela. Kuba ukuba akaxolelanga awuzulifumana. Uthi kundibuso naye inti siyaphela i-indignation okanye umsindo wakho. Uthi siyaphela siyoma amathambo. Asikwazi nokuma phambi kwakho, asikwazi nokusondela. Kufuneka ubaba uze sikwazi nokusondela. UDavid uthi uNyobi akabe kukhona umuntu olubambayo uswazi lakho ukuze ndifumane isithuba lokuthetha nawe. Kuba ngoku uswazi lakho liyandithusa. Akuyompilo erayithi lo. So olu baba luqale lusithini? Lusixolele ukuze sifumane ithuba lokufunda ukumoyika uthi ukuze sikwazi ukumkhonza. But ube khona uIsaya. Yabona ubaba linjonga uba lusixolele uqala ukuze thina sithi ngaba sixolele sifunde ukumkhonza uthini? Umoyika simkhonza. Olu babalo olu luyasisindisa ukuze sikwazi ukumkhonza uthini ukuze sithi okwangoku silinde elathemba leluyolo simkhonze uthini. Injongo yolo babalo. Ubabalo lukhokelele ngoquko entshontsha kumaRoma chapter 2 verse 400. Injongo yobabalo kuba wena mawuguquke. Thina ubonisa ububele bakho ukuze uguquke. UPaul xa ebhala unendawo ethe qanile kwezileta zakhe makwande kuwe okanye kuni ubabalo noxolo. Uxolo yintoni? Ukuba sentandweni kaThixo. Awukwazi uba sentandweni kaThixo ngaphandle kobabalo ude ubabalo uncedwe. Kucace uba kunento yokuqala ubabalo kuze kuphume intando kaThixo ukuze ube seqini, awuzuba seqini ungababalwanga. So olu babalo nje injongo yokuba lusisindise kokuqala. Luba lusisindise. Yabona into ndijonge ndithi le nto yokuba unqane ntweni wam sisiqale usigama lalo. Uthi umprofeti kuDavid hamba uyoyenza yonke le nto esenhlizweni yakho kuba uThixo ukholiwe nguwe. UThixo ukholisiwe sesisidalwa sitsha athi sidalwe ngokwakhe ukuthanda kwakhe. Ukholisiwe sesisidalwa sitsha. Yonke into esenhlizweni yakho uthi masiyenze. But esidalwa lo muntu mdala yena uqalekisiwe kuyo yonke into asisanda sakhe kuyo uyanqandwa namuntu. So lo muntu lo ufuneka ngobaba lukaThixo asindiswe aphiliswe. Abe sesidalwa sitsha singanqandwa nje sivuka sisazi uba sizondelele imisebenzi emihle. Ithi iBhayibhile kwincwadi yabaseGalati ithi ngokubhekisele kwezinye izinto akukho mthetho, akukho into inqanda ithi ungavuyi kakhulu. Ithetha ngovuyo noxolo nothando lezinye izinto ithi kwezinye into zilithi. Belithi akukho mthetho, akukho into inqanda ithi no ungayenzi le nto. So esidalwa sitsha sinjalo ke asinqandwa ke yasinto kube yonke le nto yenza uyisentizweni yakho yenze. Umqala wasindiswa ubaba uzakwazi ukuyenza yona. So injongo yobabalo xa ekubabalo uThixo wenzele uba wena uzoguquka. Wenze ngokunohlobo. Kuba uphiliswe ngawusenaso isizathu sokuba wenze izinto ukuzenza lethi. So uba umuntu usaqhubeleka enze ngendlela echaseleyo nothile nendlela futhi emenza ngabe ikhona uxolweni nabazalwane bakhe nabamelwane bakhe nabo bantu bakhona. Isisimilo sakhe. Lo muntu lo usesasadalwa sithi kulaa muntu mdala uqalekisiwe ucekisekileyo. Kufuneka ke ngoku umuntu lona akhalele inceba kaThixo, ubabalo lukaThixo ukuze ngobabalo asindiswe, aphiliswe abe sesidalwa sitsha sikholekileyo kuThixo. Ukuze akwazi ukuzenza izinto uThixo ambizele kuzo. Kufuneka lo kuba injongo yobabalo lukaThixo ukuba umuntu aguquke. Ubabalo lukaThixo lukusa inguquko injongo yakhe. Uthi ke ngokundi ku-130 ukuba wena ububunqala bukwena kuba nawe nokuma kodwa kuwe kukhona uxolela ukuze sikoyike. Ukuze kukhona uxolela kuze woyike. UIsaya ke ngoku-26 verse 10 othi ongendawo yena noba ngababalwa akayikufunda kulungisa. Uthi naselizweni labathe cha yena wenza ngobuqwetha.
jonga injongo yokuba ukuba wena ufunde ukulungisa ukuyikuthixo uhlonele uThixo kodwa ongendaweni akuthiwa noba ngabe ulubona ubabalo lukathi balenzelwe enzele inceba yena akafundi bulungisa noba sefumaneke selizweni labathe ca yena wenza ngobuqwetha kongendawo ke lo Fesonga ezo zinto injongo yalo babalo yona kuba lokusindisa ukuze wena ufunde ukuthobela uThixo lento sivusela ngathi thobela uThixo isimilo sakho phanga sithi usindisiwe ukuze sizuze abaninzi ngehambo yakho kodwa bawamkela kubabalo balukwenze lonto akuzubona kasimilo silungileyo kudingeka ntoni baba ukuze sikwazi ukwenza lento ofuneka siyenzile kodwa umuntu ongendawo selubonile ubabalo kaThixo selenzele yena akazofunda bulungisa ungomgwebo kwalo njalo masoyike komgwebo kaThixo into eyikekayo okay sinalo chapter ke ngisafunda kuthethwa ngesidlo senkosi kukhona nokuhlambela kwesidlo senkosi ukudelelwa kwesidlo senkosi ithi ongendawo akabuboni bungangamsha bukaThixo isho kanjalo naselizweni labathe ca yena wenza ngokuqwetha akabuboni bungangamsha bukaThixo awukho ikuyika uThixo akukho kasatho koyika uThixo injongo yokuba abantu bayena mafundi koyika uThixo uthi kodwa yena akukho injongo yakusatha koyika uThixo akabuboni bungangamsha bukaThixo yiyo ke ngolelo uzoba khona kuhlambela isidlo senkosi lufikile babalo kaThixo labonakala kubantu bonke kodwa ngendawo yena wangafundi koyika uThixo kwaze kwaba khona ke ngokuhlambela isidlo senkosi ukusidelela isidlo senkosi yiyo ke ngokulela uba beluthe lushunyayelwe ngumshumayeli ngumvangeli ubabalo lokaThixo kulo lusindisayo abantu bamkele izinto zilungile bezize nalo babalo lokaThixo kodwa bangayivumeli izwe abitshintsho lolu babalo balubonileyo ngoku ilizwe lizolandela kulo lizothi ke kaloku ndilithethela le ndawo nje andinincomi ayisancomi ngolizwi likaThixo seliyamile selisukela abangumlilo emlonyeni womshumayeli abantu bona babazi inkolo bathe kuthethwa bakubili nakusekho akukho babalo lo belushumayele yena lona babalo bangalamkeli ngoku lidlule lixesha kuthiwa andisanincomi abantu kwezinye indawo bekuthethwa kule ncwadi bekusithiwa abantu banazo zonke igift izibabalo zomoya kodwa isimilo sabo asikho right uyibona lo alungiselele okanye ashumayele kusindiswa abantu kodwa isimilo sabo sesiphinde siyichithe inshumayelo yena ngokwakhe besisikhubeliso ebazalwaneni akasebenzanga esimilweni ulubonile ubabalo abantu kuthiwa banezibabalo zomoya batenda nezilimi benza zonke ezinye izinto aba bantu kodwa phakathi kwabo kukhona ukuhlambela isidlo senkosi akukho similo esi-right kukhona abantu abaseva uThixo bamkhonzayo ngohlobo lokuba bashumayele kuncedakala abantu kusindiswe abantu kodwa kwabantu bona bakufundanga ukuhlonipha uThixo ukoyika uThixo nesimilo sabo sibubona ubungangabusha bukaThixo benza ngokuqwetha naselizweni labathe ca endlini kaThixo lilizwe labathe ca bona bangendawo benza ngokuqwetha endlini kaThixo okay ngoku ilizwi likaThixo selisuke kubo kuye mshumayela abantu labangumlilo bona abazinkulu sebakhondema ke ngoku okay kuyabohlwayo into siyaziyo uthi ke kaloku ndinithelela le ndawo nje andincomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusindisi kokhona kulungileyo kusindisa kokhona kubi nawe sebesohlwaya ke ngokwabantu because abalamkelanga ilizwi lobabalo uYesu ufikile ke kumaJuda uyakhumbula ezisewusindiswa uba bekholiwe kuye amaJuda babuzosekwa kwangela xesha ubukumkani bamazulu abawamkelanga alile uYesu athi nina nizibonanga izinto ebezizezoxolo lweni kwazi ke ngokulandela ubube emva kwaloo nto babulawa aba bantu kuba bazibonanga into bezizezoxolo labo kusoloko kukhona ukulandela umgwebo xa ngaba kuthe kwangahoywa ngabantu lithethiwe ilizwi likaThixo so uthi ke ngoku ukuhlangana kwabantu kusingisa kokona
kubi. Uthi kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu. Ndithi ke kufanele ukuba zikho kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu ukuze abacikithekileyo babonakale phakathi kwenu. Kumele kube khona izahlukano phakathi kwenu. Aba bantu basembathe umntu omdala ukuze babonakale, naba bamambathileyo umntu omtsha bazihluba umntu omdala ukuze babonakale. Aba bamhlubileyo umntu omdala nezenzo zakhe ngabacekithekileyo nabakholekileyo kuye uThixo. Ndimxelele nene, kuyinto ekulindelekileyo, possible, into enokwenzeka, yinto futhi eyenzeka intando kaThixo ukuba umntu avele izwi likaThixo alikholwe, kube khona ukutshintsha entliziyweni yakhe ngoku, izinto ebezenza azibone zibubudenge, abe nentloni nokuba nentloni ngazo, kubonakale kutshintshe noba akakabi nalo lonke ulwazi ngokwalapha engqondweni, kodwa emphefumlweni emoyeni makabe nalo lonke ulwazi. Ilindelekile loo nto leyo. Kodwa xa umntu ezoqhubeleka ekhonza ixesha elininzi lo mntu elide futhi lo mntu aqhubeleke ekhalinyelwe sisikhubekiso, kusuke kwenzeke ntoni? Laa mntu akange alamkele uba balo lufike lomphilisi, lomtshintshe, lomsindisi. Akayenzanga loo. Lo mntu ke ngoku ngulo ungacikithekanga. Ezi zahlukahlukano, la maqela ngamaqela, asisiphumo sokuba kukhona abantu abasisidalwa esitsha nabantu abasisidalwa esidala. Zi-symptoms, into ebonisa loo nto. Kufuneka izinto zibonakale phakathi kwenu ukuze kubonakale abatheni, abacikithekileyo nabangacikithekileyo, abangacikithekanga nje. Aba bahamba inyama, aba bangamhlubanga umuntu omdala nobuxoki bakhe. Uyazi uba kukhona abantu abanento abathi lilizwi likaThixo kodwa ibubuxoki. Kukhona into ekuthiwa yinyaniso yelizwi likaThixo, okanye masithi inyaniso yeBhayibhile, because abantu bathetha iBhayibhile, abantu bathetha ii-verses kodwa bengathethi inyaniso yevesi. Yabona le ndawo ithi Genesis chapter 2 chapter 3 ithi ukuba nithe nadla bomntu uThixo besazi ukuba uqabuka amehlweni nifane njani naye, nazo kuhle nokulungileyo. Ubuxoki laa nto le, kodwa ivesi nayo. Inyaniso yile yokuba mhla bathe badla kuloo mthi bazawufa. Bakhona abantu abasebenzisa iBhayibhile kodwa bengafumananga inyaniso yelizwi, inyaniso into ethethwa yiBhayibhile. Yile nto ngoku izothi iBhayibhile kweyindawo uYesu yena waza enoba kalo nenyaniso. Xa kube inyaniso ecala uba balo. Umntu oyivile inyaniso uzozazi uyalidinga uba balo. Azazi uba inyaniso ngaye ukuba akekho kwintando kaThixo, uthiyekile. Then ungazazi uba udinga uba balo. Kodwa ulahlekisiwe, ukhohlisekile, loo mntu akazuzazi uba lidinga uba balo. So khona abantu bangacikitekanga phakathi kwaba. Okay. Uthi ke ngoku ezinto ukuze bonakala abacikitheke nabangabethekanga. Uthi nantsi into eyenzeka phakathi kwabo. Xenikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye, asikuko kuba nive isidlo senkosi. Xa umhlangano yintoni? Lilizwe labathetya ndithi abathe kucala. Xa thina hlangana nina nihlanganeli ukwenza kwisidlo senkosi, into yenkosi, into engcwele. Nenza into nina enithatha ngoba eyinqambi, i-common, ayikho ngcwele, ayihlukanga. Anihlanganeli izinto ezezenkosi. Kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla, uqala adle bengekafiki abanye, aze omnye alambe, omnye anqebe. Uthi nantsi imeko phakathi kwenu xa nihlangene. Kukho nabo bantu bahamba ngokwemntu omdala, badla izikhaftini zabo xa kuhlangene. Mamela ngesidalo esitsha kuthiwe ngaso
mabasembathe utsho kanjalo kwabase Efes chapter 4 verse 24 uthi ke kanjalo xa iqhubeleka isicacisa ke kuverse 1 kuverse 31 uthe esisidalwa sinobubele nemfesane kakhulu siyaxolela uthe sinjalo abantu banabubele abo omnye udlo kwakhe aqale adle bengafika abanye yena ke ngokwanele abanye balambe ababangenana abasherishi ababantu uba abantu kaThixo kubo lufikile kuze bona bafunde kuyika uthini kodwa kuba bengendawo abanye phakathi kwabo bengacingitekanga abafundanga bulungisa baze bathi nakwelizwe labathe ca bona benza ubuqwetha badla izidlo zabo apha banqila benza ngobuqwetha elizweni labathe ca emhlanganweni endlini kaThixo kuba aba bantu ababuboni bungangamsha bukaThixo badela indlu kaThixo aba uYesu ngela xesha wazinikela ngenxa yethu ukuze sihlawulele wesenzela uba nathi silinganisele sihlawulelana ndithi sikhululana abanezinto bakhulu abasebukholokweni binjonga Yesu leyo esithi bonke abantu mabangena apha lo nto umntwana okuyenza omnye usenokuba nemali abheki umuntu osengxakini omnye usenokwazi inyaniso axelele omnye ongayazi inyaniso akhululeke binjonga Thixo leyo ndithi sishelisho zonke izinto ungabikho umuntu usilelayo elubabalweni likaThixo angasileli nange-5 angasileli nangokwazi angasileli nangento indawo yokuhlala binjonga kaYesu leyo xa isihlawulele sifumane umzekelo wakhe ezintweni zonke uNkulunkulu bamazulu belona uzoyibona kakuhle xa ngaba ecacisa kwincwadi uYesu yena ngokwakhe incwadi kaMateyu chapter 25 ekakuthi umgobo uzobathatha esithi uzoba ngathi umuntu esihlule ibhoko ezibusheni esithi kushamba zibe ngapha ekunene kodwa zibe ngapha ekunene azathi kwabasekunene izalingene nengene ekuphumuleni kwami ebukumngani benu ubalungiselwa nina kwasekuqaleni kuba nina ndandilambile nanike ukudla ndandinayo nanike amanzi ndasela ndandiswele nandibathisa ndandize nandibhathiza ndandisentlongweni nandivelele ndandigula nandithina nandinesa nandilungiselela jonga kule list ayibalayo ngoba zinto ezona nto zibalulekileyo yabona izinto zibalwa phaa kula list zezona zinto zisisidingo ebomini bomntu azikho ncinci akho nenye kuzo encinci kucaci uba zibalulekile kuYesu ezazinto kutheni eziveza mgwebeni ezazinto kucacile uba ngokukaYesu ukholo luzovelisa imisebenzi umntu wonke uzoma phambi kwesihlalo sikaThixo sobugweba ngezinto zonke azenzile emzimbeni kuze ke ngulento ndithi kukhona inyaniso yeBhayibhile inyaniso yelizwi kukhona abantu abazothi ugwebo ungokholo kuphela uYesu ke yena ke ethetha ilanguage kwilevel yabantu kuba abantu be-understanding kunaye uthi umgwebo uzojonga izenzo ezizokukholwa umuntu okholwayo uzophila ngalaa ndlela ayithethayo ngapha kuMateyu 25 uthi nina nandivelela uthi ndandilambile nandinike ukudla uthi azobuza la malungisi awabathe ca kuwo sisakubone aphi ulambile sakunika ukudla kuwo sisakubona aphi wena usentlongweni uvalele sakuvelela uthi nje ndiphendule iphendula inkosi ithi ezi zinto uba nazenza kwabo bancinci zenze kuni uzophendula kanjani inkosi khumbula ke inkosi nguYesu lo athi uba wena akagwebi namnye umgwebo wonke unikele kunyana nguYesu ozogweba uye azohlukanisa abantu ungathi ngumuntu esehlula igusha ezibhokhweni nguye ke lo azothi ndalamba nina nandinika kuhle nina bafoma nalungele siselela mina ndandigula nina anandivelela kuYesu ke lo bazothi sakubona anti abantu bafuna ukubona uYesu ehamba kwesitratweni enxiba imbadada uzothi uYesu kwakukhona umshumayeli phambi kwakho zange wamkele lo wenza umzekelo umshumayeli
senze kuzoba khona umuntu nje phambi kwakho engoyena mncinanana. uYesu uthi ngokulungiselela lamntu ulungiselela yena. Kukho into kathi nyaniso le nto inqondo. Abo bantu mama batshatileyo xa belungisela abayeni babo balungisela uYesu. Abatata batshatileyo xa belungisela abakhosikazi babo bayenza uYesu lo. Thobelelani ngokwaseNkosini nanje. So bona benza eyabo indima abayinikwe nguYesu ngokuthi ngokuthanda bamama nje. Baphendula kuYesu athi ndithi ke mna ke wonke umuntu okhona emhlabeni ebudlelwane bakho nabo kulo muntu bomi bakho buzophuphumela kuye bumchaphazela indlela zakho zikrosane nezakhe. uYesu uthi yenza kulaa mntu lento ubuzoyenza kuye. Uthi kuncwadi yabaseKolose nantoni oyenza uyenza ngamandla wakho onke ngokungathi uyenza kuyo inkosi awuyenzi bantwini. Kukhona lo nto uzomlungiselela ebomini bakho noba ibosi yakho wena ube yi-receptionist okanye ube ngumntu owenza iti. Laa nto kuthiwa uyenze kulaa mntu ngokungathi uYesu ume phambi kwakho ngokungathi laa mntu unguye uYesu. Kucacile uba lo mgwebo kaYesu uzojonga indlela esiphile ngayo apha kuba yona ibonisa ukholo lethu. So izoba njalo ke loo nto yomgwebo. Ndithi ke aba bantu baselizweni labathe ca kodwa bayafela ukwenza ezi zinto uYesu athi umgwebo wakhe ujonge zona. Kukhona abantu abalambayo phakathi kwabo. Abanye babenqile bafeyile ukulungiselela aba bangabona abancinci. Yabona aba bangabona abancinci balambile abancane baswele nendawo yokuhlala. Ebukumkani bamazulu kuYesu ikumkani ngabona abantu bangabona bakhulu kaya. Zezona big fish Asia. Kodwa ubukumkani basemhlabeni babantu big fish ngabantu bane-university degrees basebenza office bahola kakhulu. Big fish Asia. So funeka ngophosineti kwela cala lawo. Ya, kwela cala nezizathu ezingcono ukuze kube khona isishumi esikhulu sizapha komzantsi esishumi. Yeah. But ingqiqo kaKristu inje oyena nkulu i-big fish apho oyena mntu ndingomkhulu kumkani bamazulu xa ndilungisela yena ngulo amncinci. Le nto azothi uYesu yena xa nizenza nina ezi zidlo memana abantu abangazuzenza bangamahlwempu aba bangazuzenza bona bamene mntu. uPresident Ramaphosa xa esenza isidlo yena akazabize uPresident Zuma akazandibise. Xa ndisenza isidlo ke mna ke mangabizi iPresident ukuba ndisenzele uba aze naye andibize kwesakhe. Mandikhangele omnye umuntu apho ongazubizwa ndawo ongazukwazi ukusenza isidlo ndibize nje bakhona esidlweni. Xa ndisenze kanjalo uYesu uzoba lapho abenguwe nani. And ke ngoku ikhadi lama lizudecline zokwazi ukulungiselela lo. Amen. Kwa sebenze likaYesu xa kuna. Kodwa xa libizela umkosebenze lami ligule ngoba xesha lefeyinde into lidecline khadi. So uba sihamba ngokwelizwi likaThixo sidla okanye sidla ilifa intsikelelo leyo. Yeah. Impumelelo yomntu ngentsikelelo kaThixo ayingobulaleka kwakhe ngentsikelelo kaThixo. So kufuneka sisinswe ngokwelizwi likaThixo. Dinga umuntu angathi ngento yasiqhubela sizithethe ezi zinto asebenzise zona ukucikita zona. Mandinike enye ingcinga. Kuyaqhutyeleka ndike ndithi mna ndifuna bazochitha isithukuthezi zapha ezimithingeni zethu. Bayibona bazochitha isithukuthezi ufuna usindiso mabazochitha isithukuthezi kwezi mithingi zethu. Kodwa bangadeyithi bahlale phansi angathethi nosetsa wakhe amamele imidetha yona imbewu engenakonakala iyatyala phambi kwemfundo nakho uThixo asebenzise yona msindisi. Ilizwi eli sifunda lona apha lilizwi lobabalo lukaThixo. Eli lizwi lungumoya, umoya wobabalo. Uba uthamkele ilizwi wamkela umoya wobabalo, wamkela umoya ozisa ubabalo lukaThixo lokumsindisa lokumsikelela kuba uThixo uzosebenzisa kwalamandla ukumsindisa nokumphumelelisa nokumphilisa nokumlungiselela yonke loo nto. Kwanokuba aze akwazi ukuthandaza kuThixo uzoncedwa ulo moya kulelizwi.
kuba umuntu yena akakwazi ukuthandaza nje. Ithi iBhayibheli umuntu ongawuthobeli umthandazo umthetho kwanomthandazo wakhe kuThixo ulisikizo sisono. Kodwa umuntu bethe wamkela lamazwi angumoya waba nomoya kaThixo, lo moya lona xa ufika phaa uzothandaza intando kaThixo ukuze umthandazo wakho ungabi lisikizi. Yiyo ke ngule mhlawumbe bamemela kwezi meetings elithi izani zomumela uThixo yena usebenzisa lamazwi anisindise ngawo. Ndithi ke ngoku ngexesha lapha phakathi kwethu uba uqhubeleka wafikele kuziqondeni ngexesha zithethwa ezi zinto, wafikele kuziqondeni uyalidinga uba balulu kaThixo, lo muntu lo kuzofuneka azama ngabantu athi ngoku ndiyamzuyisa uThixo sendibona phakathi kuyinkosi nomsindisi wam uYesu wasindiswa lo muntu lo. Funeka kwenzeke loo nto bephakathi kwethu mamele ngokuyaqhubeleka sithi tha izinto zityhileka kuye makathathe isigqibo amkele uYesu asindiswe lo muntu njalo. Ukuba apha phakathi kwethu kukhona lo muntu ndikholwayo uba ukhona lo yena acinga ukusindiswa kodwa bengasindiswanga kuba akamkelanga le nyaniso, ukuba ngokuqhubeleka kuthetho uDafa afikele kuziqondeni uba bendingabambanga yona makaguquka kubele endleleni erayithi noThixo abe noxolo, angawuresist umoya wobabalo, angawucekisa awuchaza umoya wobabalo, awuvumela umkele umphilisi bakho umuntu onjalo. Mandinike ingcinga kungenzeka phakathi kwethu kube khona umuntu ubehamba nathi 3 years. 3 years ixesha elikhulu, 3 number esityhileyo. So xa u-3 isali zazi zayi-3 zidlula phezu kwakho fama sekuthe kutha setyhilekile. AndinoDaniel kuthiwa bafundiswa 3 years eBhayibhileni baze bamiswa phambi kwakumkani bezinkunqele zokwazi 3 nyaka jongana phaa college kukhona into diploma ezinikwa 3 years. 3 years wanele ufumane yonke le nto uyazi. 3 years BSc 3 years yeke zikuthiwa zi-specialize ezifana ne-pharmacy. Kukhona ezikuthiwa zi-BSc general, BSc natural sciences, mathematics ezo 3 years sifuna isityhilelo uqhelile. So 3 years yanele kusifumana isityhilelo salo sindiso ube nento ethi now ndiqabulungisa. Amen. Kodwa kwenzekile yaphela lo 3 years wafikele into ungaboni nokwenzekana into enjalo ungaboni unganyaniseki ungazinikeli enhliziyweni le yakho kuba uthi usebenza lo ngokholo lokho kholo ilizwi lokholo liphilisile nelo babalo sikholwa ntoni ubabalo kaThixo azikholwa kuthi mhlawumbe ukholwa kuwe ufail uphinde uqalele uphinde ufail ukholwa kuwe ngokuhamba kwexesha iyayityhila ixesha baqhubela beshumayela abashumayeli uthi ufikele ekutheni mandikholwe kuYesu kuba kukhona indawo ebhaliweyo yathi abakholwa kuye abayikudaniswa. Nawe uyafunela ekutheni befama ndikholwe kuYesu. Xa itenzeka kuloo nto leyo uquka ukholwe kuYesu. Nasi le ngcinga endithethayo le ithi abanye abantu bake bakhonze ezixesha liphantse libe 3 years. Ngokuhamba kwexesha athi zizoqalela ukuba umkele uYesu kuba kukhona ndiyivayo uba yintoni le nto niyithethayo. Abantu abaninzi abazelusindisweni baze bengalazi kodwa bebomba lubabalo uluyilungile le nto ndifuna ukuyithesta kodwa ukuba luthetha ntoni usindiso akayazi uyayifunda selapho. Nokumkani abanceda abakude kubhalwe ogavuna nabantu ababekhona oPliny the Younger, abo bantu bangena apha ekukholweni esindisweni bengalazi uba luyintoni qha bengena ifike besithi le group le iyakhula and futhi iyoyikwa ngamaJuda yoyikwa into and futhi sesoyikisa thina singokumkani izosiphatha le group. Olaloyiko lalukhona kuFaro lusithi lamaSirayeli ayanda apha eEgypt ngoku xa sesavukelwa leli lizwe azoncedisana nalo lizwe aphumulisa abaleke asibabulala abantwana babo abo bangamakhwenkwe ukuze esi sizwe singandi. OPliny the Younger nabanye ababenjalo noConstantine Ntoni bangena lolo loyiko nabo bathi hey le group le yanda and futhi yoyikisa amaJuda yoyikisa nabanye abantu nothonga amaJuda lamaJuda la kuthiwa abaFarisi nabakuthiwa abaSadusi yesoyikisa kakhulu ukuze abafundisa nabo ababurhulumente bangogavana yoyika la group izanibhukuqa la group baqala boyika bayiphanda la group abomba la group la iphathi maqele nje isithandaze qha icule kulo muntu kuthiwa nguYesu ngokungathi ukusisithixo awungomuntu athi asingene kula group
bangena ngezizathu ezizivrongo zokuthi sifuna ungena kule group ukuze siyi-influence le group siyisebenzise. Kukhona abantu abakwi-politics abangena ebandleni kuba befuna ukulisebenzisa ibandla balixhaphaza bazakhela igama ngalo. Kodwa uThixo kubabalo lakhe uyababamba sebuqhetsebeni babo baye betyhilakale lolu sindiso ngoku sebengene ngezizathu ezingahlambulukanga. Omnye azongena phezu phosa umshumayeli ezomphosa ngee-powder zakhe ngezi-pens uzama ukuthondisa ngakaze ushumayela. Xa sefika apha ubabalo lukaThixo lomsindise lo mntu athi xa engqelele ndenzela uzoyiwesta le but uThixo wandibonisa ububele bakhe. Uyatyhileka lusindiso nguse lapha. Omnye bengene apha ezojola omnye ezokuba izifoni njalo bazalwana. Wafika apha wavela izwi wathi kukho uThixo phakathi kwaba bantu. Wawaphantsi umzukisa uThixo. So uba ngexesha uqhutyele kwaye kukonzwa apha zisenziwa zonke izinto uyawufikele ukutyhilekweni uba eyona nto luyiyo isindiso akuyonto kuthiwa yeke into ethile wenze into ethile. Kukuphiliswa ukuze kwenze isensi ukwenza intando kaThixo. Ube nentloni ngezinto ubukade uzenza. Uthi bendigenwe yinto sibe sithi ubungenwe lidimoni umoya wesibhakabhaka olawulayo kwabangamvayo uThixo. Bungenwe yiloo nto. Nawe ngoku sowusuke weza kuye umalusi nomveli umphefumlo wakho nawe unabo ubomi. Ubuntu kuhliwe walahlekiswa kwacinga uba impumelelo ezinto kubathi zimpumelelo. Ngoku uThixo uxelela impumelelo kuba wena ube noxolo nabantu ababalulekileyo ebomini bakho ufana notata wakho nomama wakho nobhuti wakho nosisa nomntwana wakho. Nansi impumelelo. Utshintshe ngosenelinye ithemba usenalo elilanga. Kuqala ubunethemba lokuba xa uzohamba apha bawe lapha kuwe then fly nabo uhlale esanthini kwezinye iindawo ezinjalo. So that is why ke ngoku uveza amabele nqaba no-3 centimeter nezinye izinto ezinjalo. But ke ngoku litshintshile ithemba lakho ngoku sowuthembele ekubonakalisweni bobuqaqane boThixo omkhulu. Xa sithi akudingeki ukuthi basentimeter kule nto ndithembe yona. Eli themba ngoliyakuhlaze na uzelwe ngokuthi angethemba le nto esihlanga uPetros. Uthi uzelwe ngokuthi angethemba lithembe likwenziwa zaba ngokutsha. Eli themba athi uPawulos bethela ngalo alilambathi leli themba kuba uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele. Asivelanga sathemba in vain. Alilambathi eli themba. Sithe kuthembeni kwethu samkela into samkela uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele. Kanje ke eli themba lalo mntu wengqiba esangweni elihle. Lo mntu wanikwa ithemba ngabashumayeli oyi-1 noPetros bathi kuye jonga kuthi thembela kuthi jonga kuthi. Wajonga kubelindele nethemba zange lilambathe lethemba. Bathi bona isilva yona sinayo negolide but le nto sinayo sikunayo. Wamkela into kuba ithemba lakhe laba kwaba bantu bathe akukho silva enkane belindele isilva. Ngoku bathi babamxelela uba ayisilva sinayo lasuka ithemba lakhe kwisilva lathi ikho nto bazonika yona. Xa ke bakodwa kuyosilva wayifumana awuzofumana ungalindelanga nto andithi. Ngoku nikwe elinye ithemba ngoku elokubonakaliswa kubuqaqane boThixo omkhulu. Ngoku elaa themba ngoku likuzala ngokutsha sosisidalwa esitsha esikholekileyo kuye uThixo akholiswayo kukusisikelela othi yonke le nto isentliziyweni yakho hambe uyoyenza kholisiwe ngoku. Loo nto le nto kwesithi sulubabalo yinto one thing that means anything. Okay. Sithi ke ngoku aba bantu uthi kanene aninazinto zokudlela nokusela ya okanye nidela ibandla likaThixo nani badanisa nje abangenanto ndithina kule ndinidumise nakule nto andifuni udumise ndinidumise. Ngoku ilizwi likaThixo kulomshumayeli akuselo lizwi lokubabala kodwa selulo lokubahlwayo kuba balubonile ubaba lukaThixo kuba alufihlakalanga lenziwe lafikelela kubantu bonke bonke baparticipate bathatha inxaxheba kulo basikeleleke. Ngoku abaluvumeli lulambathile kuba baluvumelanga abantu batshintshe. Ngoku sefuna bakhalinyelwe kuba ngoku basanxibe sisidalwa lo mntu mdala lo ucekisekileyo lo wonakaliswe zinkanuko zokulukudla. Laa mntu ke ngoku unqandwa kuyo yonke into ayenzayo akavunyelwa nabeyiwani. Ngamdlala Facebook kuthiwa hayi
Ndiyabamba usibamba. Suyikhoma. Suyijonga. Unqanda kuyo yonke into ngoku. Afaka isivi yanqanda nakuleyo. Haphumile. Unqanda kuyo yonke into uthi xa siqalisa ukuqhubela isiqalisa uthi uzohamba uyobacenga uthi ndiqashe ndibesicakaseni. Bathi asikufuni. Basawufuna uthi ndithengeni abasho uba izinto zangu ndizoqasha. Ndithengeni ndibemkhoboka le bathi asikufuni. Cekisekile siqalekiso loo nto leyo. But yabona isidalwa sitsha yeyona nto funeka simbathile, funeka qale sibe khona kuqala, sizoba khona ngoba wamkele kuYesu. Aze athi uba umamkele uThixo akholiswe nguye kuba Genesis uthi uThixo wathi uThixo umoya wam awusayokulawula kwaba bantu ngonaphakade. Kodwa ithi later kwiTestament entsha uThixo wakholiswa ukuba ubuthixo bakhe bonke buhlale ngokomzimba kuYesu. Wakholiswa yiloo nto. Wathi lo gunyana wam endikholiswe nguye. Baze bathi abamamkelayo othandiweyo wakholiswa ngabo uThixo. Wawuthululela umoya wenyana wakhe kubo badala kulo besithi Abba Father bawo. Bethi bawo kuthini kungekho ntloni nakufihlisi. Babheka kuye ababenazo zonke. Ngoku sebenomoya kaThixo ngoku umoya weholiness nokukholisa ukuthi lo moya ungenelana nomoya wethu. Umoya wami uba ndinyana kaThixo. Andinazinto zokuthi uThixo ngibawo. Uyibona nje ufuna uphamisa ukuthi ndiwethi uphamisa. Akusekho zinhloni ngoku umoya kaThixo ungenelana namba ndikholekile kuThixo. Ngumntwana kaThixo. Lo baba lenza lo. Uthi ukholisiwe nguwe ngoku. Yiloo nto le kwenzeka yona kule nto yokusindiso. So ngoku aba bantu kuba beqhubeleke bangavumi ukuguqula nokuhlambululwa nokuhlaziywa kwengqiqo yabo, basuka kwesidalwa lo mntu mdala bamambathe lo mntu mtsha lo ahlaziyelwe ukwazi ukuthi ithetha kanjalo kwabaseKolose zemba kwabase-Efese isithi ngokukathi kudalelwe ekungcoleni nasebulungiseni kwinyaniso. So lo mntu ke ngoku abamembathanga ngoku kuyo yonke into abayenza abanqanda ukucinga uba singavele sihlangana kuhlanganela ukukhalinyelwa qha. Simbathe umuntu omdala ozama ukuthi ndivile ndiyokwenza. Umuntu omdala uzoqhubeleka enze ngolo hlobo lakhe lomdala qha. Uqelelene ndithi kukhona ulwazi unalo apho. Lo uzoluthetha xa ungqina lona nabantu abakuncokola conversations are everyday. Futhi nawe uzoyenza xa imozulu intle. Futhi uqale waphunga. Xa ungaphunganga ingalunganga ungazithethe enye uthi uvume kumntu besithi ivuma khona. Wena nature yakho. So kufuneka kube khona le regeneration lento ukuhlambululwa ngomoya oyingcwele athi wawuthululela kuthi ngobaba ngobubele bakhe ngaye uYesu Kristu. Lento ngokusendijabuluka sithi Abba Baba kuba umoya wakhe wenyana wakuthulele kumkwami wona sithi ngqela nomoya wamba ngumntwana kaThixo. Le nto ukuyivile ntshumayelo nesebusesithi ngoku lo moya oyingcwele lo Yesu akasekho lapha kwakho. So lapha kuwe xa ethetha nguwathi singakuthetha nawe uthetha ngawe ubone iphuma apha emlonyeni wakho ilizwi lakho. Le nto ke ngoku xa basokukhulu loo nto awusakukhumbuli nokuthi ndibulisa Tata haleluya nomama ngenkosi ndibulisa nomoya oyingcwele phakathi kwethu kuba umoya oyingcwele ngoku ungaphakathi kuwe kwanale nto uyithetha ukumoya oyingcwele sekunika ukomelela namazwi mawathethe. Owakho umsebenzi ngoku seyikukuzukisa uYesu ayikho ukuthi umoya oyingcwele kuphakathi kwethu yena ungaphakathi. Owakho umsebenzi kukuzukisa uYesu. Uthi uYesu xa efikile wothatha kwam anenike anifundise andizukisi kuba konke ukokabawo kokwam yena akazuthetha okukokwakhe. Yena uzele nje kuzozukisa mna utsho kanjalo uYesu. Ngoku lo mntu nomoya oyingcwele lo akazelwe ngokutsha akuthethele wakuzukisa uYesu akamesithi
khona nomoya ongcwele masimbonise ngokungathi samukhona phakathi kwethu. Iphesile umoya ongcwele ngumuntu lapha phakathi kwethu. Ekolosho bakuthi xa ngabani babini noma ngabathathu bahlangene egameni lamuntu abakhona bengowenani uYesu bathetha lona. Uye lazoba khona bephakathi kwethu abengowenani. Ahlale phansi esitulweni. Ngithethe mina abethi mana ndisukisanga phakathi kwalo ndikholwanga kabuhlungu ndisuku sithethe into zakho. Mane ndikorrekte ndiselela yini. Thethe into zomqala khona uthelezo. Ndithi ndiyipresenta lento ndiyenze ndinako konke ukugubha. Kuba ithi izawuthixo ukholiswa ngabagubhayo phambi kwelizwi lakhe angaboyika. Izawuba uthixo phakathi kwethu wena. Noba bengokusestratweni not apha engozini ukuze ndabe ngumhle kude kuphela. Nasestratweni xa ndihlangana nomuntu ndibe ndisazi uba uphakathi ukhona undijongela uba ndizomphatha kanjani lo mntu. Lo mntu yena uzondiphatha kanjani. Uba undiphathe kakubi uzomohlwaya lo mntu usithi undithuthiselani. Kuba xa ethuthisa mina uthuthisa uYesu. Bathi niba nithuthisa lo mntu ndifeyile ukumzukisa uYesu phambi kwalo mntu kuba uYesu ufuna lo mntu asiniswe nabe kwicala lam. Ndimdanisile lo mntu longenanto. Ndibe netotyala lomdanisa. So yiloo nto umoya ongcwele uphanga phakathi kwabamkholwayo wabazidala wabazala ngokutsha baba sisidalwa esitsha. Ukuze yonke into ephuma kubo ibe ukuzukisa uYesu kuba akukho umuntu uzomzukisa uYesu athi nguYesu ngozukisiwe engenalo umoya ongcwele. So kwenzeka loo nto ke ngoku kulento sikuyo. Yinto yosindiso lokuthinjwa kuphiliswa. Okay. Ithi ke ngoku abo bantu bafelile ukufunda okanye ukuvumela uba balukathilo luvelisa isiqhamo sokuyika uthilo. Naba ke ngoku phakathi kwelizwe labathe ca bona besenza ngobugqwetha. Ngoku naba bekhalinyelwa ndaweni yokuba baafemiwe okanye bangenele into abayenza kusithiwa ndibambe yona uthi andilidumisi. Kwenzeka loo nto babani kuba bambathe ngumuntu akucekisekileyo yona funeka anqande kuyo into ayenzayo. Kuyibona nje khawuzicinge uzijonge. Unohlala nomntu ufuneka ukuthi hayi qha ufumana uba funeka singakulibale ngoba silibele sizilibele kwathina aba benza basijongile. Wena funeka unqandwe qha. Uyiva loo nto le kubuza kube khona lo mntu uqinga kwabanye igruphu enqokolayo ethetha lo bethetha lo uzayo bezama ukungenisa le nto ayithethayo kuluzayo caba bayaqomba lo uyamazi lo. So bathi le nto beyithetha sifuna uyingenisa kulo ezayo. Uyathetha lo inyaniso le nto ethethayo avele waza agqize sithi uthini ukuxoki yonke loo nto ethetha ayi ingamthembi semazi. So ke ngoku sifuna sembathe esidalwa kuthiwa yonke into esisenzweni yazo maye siyenze. Esi sidalwa sisenkululekweni sona sibekelwanga zinto kuthiwa masikade. Yabona umntwana yena funeka agadiwe umntwana. Uzozilibala ulafulela amanzi awagcwalisa itanki ubungene into. Ndifuna kuphele wena uyabagcwalisa wena. Abantwana banjalo unqando kade uyamnqanda. But esi sidalwa esi asibalele ukuthenga njenge abantu bunqobiso omdala babenjengesidalwa sidala. uYesu phayana webathatha njengabantwana funeka banqandile kuyo yonke into. Uthi uba ufeyile ukuthobela lamazwi wami wagcina ndizokuqalekisa ndizokubetha ndikutshabalala ndizovele ndizisikrele kuwo. UThixo ona yonke into embi ezokwenzeka kuwe nentle uthi yenziwa nguye nembi uthi yenziwa nguye kuba ngabantwana. Umntwana unjalo ndizokubetha ube kwayo kuloo cala. Andimxeleli uba ikhona ingozi azohlangana nayo. Ingozi izawuba ndim. Yabo ona yonke into entle nembi ndim. uYesu wesenza kanjalo kwabanye. Uthi uPawulos bethetha ke ngoku la uzayisebenzisa uthi sasangabantwana ngelaa xesha la kufika ukholo ke ngasekho phantsi komkabelo. Nawo ke ngoku abo bantu uYesu uThixo sebatyhilele yonke inyaniso bengena ukwazi ubaxelela yona besengabantwana. Esidalwa sitsha kasithathi njengabantwana uthi singonyana sindalefa. Indalefa nangokuyindalefa iona yezinto zonke xa isengumntwana iyafana nesicaka. Ngoku sebekhululekile ke ngoku
awa uthi uyakwazi baxela akusekho ngokuthi sokuchabalalisa uba uthe wangayenzi le ukhona uSathane into bekade ngayicacisanga kuba kuTestament endala ukhona uSathane ukuchabalalisa kwawena uzozichabalalisa uyenza kanje seyinika wenxanuva nguwe ngokwindawo yokuba ungazi uzichabalalisa uphumela wakho soxhomeke kuwe nokuchabalala wakho soxhomeke kuwe somdala ngoku uthetha kanjalo uthi khona noSathane oluchaba mazisa lonyana ekuqaleni bengumfaka uSathane sithi noba yinto enhle isuka kuye uthini noba yini isuka kuye so esidalwa sitsha kulindeleke okukhulu kuso kuba sidala sixhotyisiwe sitsha singumuntu okhulileyo so sinikwa lonke uxanduva lo sona so ke ngokuthi ngapha akasabadumisi abakuba abamlahlanga umuntu omdala bambatha lo mtsha lo uthenge kukaThixo wadalelwa ebulungiseni nasebulungiseni kwenyaniso. Okay, verse 23. Uthi kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi okondikunikeleyo nokukunikela kuni. Okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani nidle ngomzimba wam lo owaphulelwa nina. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. Okay, funeka baqale behlwaywa abantu bakhanyelwa ngendlela abaziphethe ngayo. Baze ke ngoku bakhunjuzela ilizwi lobabalo imvuselelo ngokuqobo. Elizwi lobabalo ba uYesu ngaphambi banikelo wathabatha isonka wabulela wasiqhekeza wathi thabathani nidle ngomzimba wam lo owaphulelwa nina yenzelwa nina le. Sisipho sikaThixo athi uMoses uzanganinike oyihlo banike isonka kodwa ngubawo wanika isonka. Mna ngisiso isonka esisuka ezulwini ubawo aninika sona othi basidle sisonka abe nobomi ngaphakathi angasabuye afe. So uYesu Kristu uthi ke ngoku lesi sonka ngumzimba wami owaphulelwa nina. Ubawo nguyoninika ubomi, nguyoninika isonka enizawuthi uba nithena sidla ningabe safa kodwa nibe nobomi ngaphakathi. Uthi ngoku esi sonka ngumzimba wami owaphulelwa nina. Xa nisenza le nto yenzeleni ukundikhumbula. So funeka sikhumbule uYesu ukuba uYesu wanikelwa ukuze yena abe sisicamagushelo sezono zethu, abe yiPassover, iPasika yezono zethu, ukuze uThixo afumaneke elilungisa ekuziyekeleleni kwakhe izono zangaphambili esazenza ngokungazi kwethu ngoYesu Kristu lwamnikelayo. So ke ithi umzimba wamaphulelwa nini. Umzimba kaYesu wephulo yathi wabethwa walimala. Uthi Isaiah 52 wabethwa ngohlobo loba ngabe sabonakala nokuba ngumuntu kumoshakala komzimba wakhe. Uthi yonke loo nto ayisenzelwa thina. Uthi ke ngoku noxolo lethu ubetho loxolo lethu lalukuye ukuze thina sixolelwe kwabethwa yena. Khumbula apho sisuka khona. Uthi Isaiah bekukhona isono nobugwenxa buthe zinzi phakathi kwethu noThixo. Uthi uNdumiso 90 uthi siyafa ingqondo yakhe uthile umsindo wakhe. Uthi nezono zethu nesizifihlayo kuye uThixo sityhilingise libala. So isono besiphambi kwethu phakathi kwethu noThixo singakwazi ukwamkela ubomi bukaThixo kuba nguThixo ozizisa ubomi zonke izinto. Zilindela kuye ngexesha lilo kuzazihluthisa. Ithi uNdumiso ubomi bomntu nebesilwanyana busesandleni sikaThixo. So esizono besisihlukanisa noThixo ubomi nobomi bukaThixo. Yiyo ke ngoku le nto bekhona ukugula nezinzima. Uthi ke ngoku lo esisonga xa sidla sona yenzele ukundikhumbula. Sikhumbula ntoni ngoYesu? Sikhumbula into ayenzileyo uYesu. uYesu wenze ntoni? Wanikela ngowakhe umzimba uba mawubethwe ukuze thina singabe safumana okusifaneleyo ngenxa yezono zethu. Singabe sabethwa ngenxa yezono zethu. Wawunikela umzimba wakhe ukuze ngemivumbo yakhe siphiliswe njengesitsho kunathi kaPetros andithi ithi yena wazithwala
izono zethu emzimbeni wakhe emnqamlezweni ukuze sithi thina sifile kuso isono siphilele kulungiseni thina wenza loo nto Yesu that is seba isono sethu besiphakathi kwethu noThixo kusiso sesihlukanisa umuntu noThixo uYesu wasithwala ngomzimba wakhe emnqamlezweni kokwakubethwa nokwaphulwa komzimba wakhe ngoku isono phakathi kwabantu abakholwa kuYesu asiseyongxaki phakathi kwabo noThixo abakholwa bamlelo aswena incwadi kaIsaiah 33 inendawo ethi eziyona kuyibakho umhlali wakhona othi ndiyafa ndikulona akukho umuntu uzothi ndiyagula ayithi abahlali bakhona bazothi andiguli uyibona into uyaqhela fumane ugqirha asho ukuba uyagula kodwa uphikisele ndibhale ugqirha andiguli ngemivumba kaYesu akulokholo lona yenyinto ukholo ngemivumba kaYesu laphiliswa ngenxa yaloo nto ke ngasazuza uba ndiyagula kuba lo muntu umtsha lo athi ngokukaThixo wadalelwa ebungcweleni obunyaniswa nokulungisa lo muntu lo akaguli uphilile usikelelekile ngazo zonke insikelelo zikamoya lamuntu lo kuthiwa ke nguMasimembathi iBhayibhile inendawo ethi imizekeliso isifo umoya wendoda uyasinyamezela isifo sayo umoya wami uyakwazi ukuthwala bobulwele bami noba sithi ndiyegula uba umoya wami umelele ndiyakwazi ukuqhubela kanti ndime ngenyawo ndihambe ndisebenze bandibone futhi nasebusweni uba andincini ndi-right umoya wami umelele but indawo ethi ukulindela okubandezelweyo kubulala inhliziyo ebulalekileyo ke yenza umoya uthi dakumva ize ithi umoya odakumbileyo kubani ongawuthwalanga even umzimba wami ukwazi ukuthwala umoya wami odakumbileyo kodwa umoya wami omelele uyakwazi ukuthwala umzimba wami waphukileyo so cinga ngale nto yale mpiliso uba esidalwa sitsha endithi okokuqala ukholo sengawuthembele kuthi ungathembeli kule nyama yakho thembela kwesi sidalwa sitsha silapha ngaphakathi kuwe esi sithe ngokaThixo sona sadalelwa ebulungiseni nasebungcweleni kwenyaniso thembela kwasasidalwa kholosa ngayo ungayami kokwakho uqonda ukholo sengasasidalwa sithi uze weyiseke nokuba kuwe ngaphakathi kukhona isidalwa esitsha uThixo ukutshintshilwa wadala isidalwa esitsha esa sidalwa sitsha sisikeleleke ngazo zonke insikelelo zikamoya esa sidalwa sitsha sikhululekile kulo wonke igunya lobumnyama namagqirha nezinye izinto eziflaya ebusuku itolo liflaya ebusuku nayo yonke loo nto leyo esa sidalwa sitsha siphilile ngemivumba kaYesu saphiliswa so kufuneka ngokukholose ngesa sidalwa sitsha esa sidalwa sitsha uThixo ngamandla wakhe asebenzayo ngaphakathi kuso unako ukunika yonke le nto uyithandazela le uyifunayo ngamandla wakhe asebenzayo kwesa sidalwa sitsha esa sidalwa sitsha sikelelekile ukuze sibe nempumelelo ngoba xesha kufuneka sifunde nale nyaniso yenziwe ba intshumayelo into lisebenza kanjani amandla apha kuyo so uthi ke ngoku ngumzimba esonga ngumzimba wami lo waphulelwa nini ukuphulwa kwamzimba kaYesu kwasenza bathina samkeleke kuye uThixo kuze umoya kaThixo okanye ubombo kaThixo bube ngaphakathi kwethu buphilisa umoya wethu okanye la muntu ngaphakathi sinesidalwa esitsha ngokwesiphilileyo esikelelekileyo esingaguliyo esiphiliswa ngezimvumba kaYesu ngokufuneka sikholose ngesasidalwa singakholo singeke siyibona ngaphandle nesivayo sikholose ngesasidalwa ndike ndivuke kungathi abemqolo nakwezembambo ndibethelwe iplank ngazikhonkwane ekabelwe iplank alikho flexible kanti ndifuna ukuthi kanje ngeke ndinalo leluleke lenzele lohlala lila size ndigcine ndiphake ngoku ndikanzithi umzimba wafuna ukuyenza loo kodwa ndingathethi uba ndiyagula ndinalento ndithi ngemivumba kaYesu ndaphiliswa ndithetha ntoni esasidalwa sipha ngaphakathi esasidalwa sakhe sathetha ngomlomo wami sizithi sona sinayo yonke into esiyidinga ukuze sikwazi ukuphila impilo yokuthobela uThixo sathetha ngalokho nomama sasidalwa sinxiba sona everyday sasidalwa azifeli zisinamandla kakhulu so ke ufuna sikholose ngasasidalwa esasidalwa ngemivumba kaYesu saphiliswa ngokubethwa kwakhe emzimbeni esasidalwa saphiliswa nxiba sasidalwa everyday uziqhelise unxiba sasidalwa everyday uziqhelise ukwenza ukulungela ndithi isiqhelo soyisinqono
funeka ke ngoku uyibona le ungakwazi ukuphuma phana uveze igxa lakho umuntu namkhona uqaba kufundise loo nto leyo manje uyilibala uhamba kwexesha uvele ungakwazi ukuphuma kwamnyango ubuye. So uqhelekile sengaphakathi lezasidalwa siyoyise ezasidalwa sikelelekile sifumana insikelelo kuwo wonke umuntu esidibana naye uyasisikelela ezasidalwa but asona ezasidalwa. Okay, then verse xa size sisoke ke sikhumbula ntoni ukukhumbula uYesu ukuba uYesu wazithwala izono zethu ngomzimba wakhe emnqamlezweni ukuze sithi thina sifile kuso isono siphilele ebulungiseni bukaThixo. Ilanto ibithethwa nguTito leyo esithi ukusiphile ehloneleni uThixo silindele lathemba liluyolo. Okay, kwenzeka loo nto. Ngoku verse 25 kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam ngamaxesha onke lisukubanisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Le ndebe uMateyu 26 uzokhumbula isitaka le ndebe sithi andisazuphinde ndiyisele inezeke ifruthi yevine ndide ndiyisele intshe ekumkanini. So le tafile lena mayisikhumbuze ukuba kukhona into esilindwe kuyo into abathi baza kuyitolika abantu abafunda iBhayibhile besithi ngumtshato wentoni wemvana. Ade sisazoya phathi nasikholwa siyoba pha emsithweni omkhulu wasezulwini sihlala etafileni nayo inkosi. So ke ngoku yakhumula icaciswa ke ngumisteri loo nto leyo uba ngokwamaHebhere amaJuda abantu baseGalile babeyazi bithetha ukuthi xa sithi ansazusela lesi siqhamo selonto sevine ntona indilini ndide ndiyisele intsha ekumkanini ukuba besazi bayithetha ukuthini kodwa ukuthi le nto ayipheleli apha iyogqityezelwa kwenye indawo njengoba ngokwesiko labo lokutshata yayiqala yokwenziwa kwabo usisi iphinde iyokwenziwa nakwabubhuti lo watshata nayo le nto ipheleliswe phaa khona. So babeyazi bethetha ukuthini. So xa sikuloo nto ke ngoku sidla kule tafile sizikhumbuza uba sinelathemba liluyolo. Uthi ke ngoku yathabatha nale ndebe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam ngamaxesha onke lisukubanisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kukhona umnqophiso ke omtsha osegazini kaYesu Kristu ngulo mnqophiso sikuwo. Khumbulani ke thina besizinto esizintlanu zange sabanawo umnqophiso nalo Thixo. Lo Thixo lo anguyise wenkosi yethu Yesu Kristu. Lo Thixo anguThixo babayo nenceba nemfesana. Zange sibe nakudlelana naye thina. So khumbula kwiGenesis uba intlanga zonke zanikelwa kwezinye izithixo zilawulwe zizwe. Waze uThixo wazinyulela uAbraham esithi intlanga ezi zilahleke zathathwa zezinye izithixo uzozisikelela senezifemeli imbewu kaAbraham. Zophinda zibuyise. Zafeyila kakhulu izithixo ukuba lide nabantu wathi bawaguquka ubuyele uthetha loo nto uPawulos uncwadi ezenzo. So zange sibe khona kumnqophiso noThixo thina. So singena thina umnqophisweni lo kuthiwa ngomtsha osegazini likaYesu Kristu. Baye bathi abantu xa bethetha ngawo ngowesibili kodwa iBhayibhile ayithi ngowesibili ithi ngomtsha ukuze kuqala bawuzoba nemnqophiso eyi-2 usemnqophisweni omtsha. Kuba lo mnqophiso lo wawusenziwe nguMoses ngegazi lenkomo ze kungangomnqophiso wokuqala. Uthi uPawulos xa encwadi yabaseGalati lo mnqophiso lona waba khona emva kweminyaka eyi-430 ukhona lo setha ngawo lwathi ngomtsha usubekwe ngokwesithembiso kuAbraham lo mnqophiso. Ngoku lizalisekile ixesha athetha ngalo uYesu. Abantu abakulo mnqophiso ngaba uThixo bamnqula ngomoya nangenyaniso. Bamnqula ngokwesidalwa sithi hayi ngokwesidalwa sidala. Abamnquli ngokwenyama. Abamnquli ngoba ndiva kanjani namhlanje. Abamnquli ngoba ndenze kakuhle na uThixo uzokholiswa nje ndingaziphakamisa isandla. Bamnqula ngantoni? Ngokomoya nangwenyaniso. Besazi uba lo mntu sisidalwa esitsha uye yedwa wamkelekileyo kuThixo kuba inendawo kwancwadi yabaseKorinte ethi ukonakala le nyama lo mzimba unokonakala awuyikho ubudlilifu kumkani bamazulu.
Kucacile uba esi sidalwa sitsha siso esiyindlela efana ubukumkani bamazulu, siso esikwazi ukunqula uThixo moya nangenyaniso. So ngabantu ke abamkele ubabalo basindiswa bodwa abazi-worshippers sikaThixo abanqule bakaThixo abayinene. Hayi abanevoice enye. uThixo akakholiswa lidini linyukana nangamanqatha. Yandi akakholiswa ivoice emnandi ayisingiki. Ukholiswa kukuthotyelwa. Ufuna loo nto uThixo. Ngabantu abakulomnqophiso kuphela bakwaziyo ukumthobela uThixo. Laa mntu mdala lo uyaqhankqalaza akwazi uthobela uThixo. Ucekisekile laa mntu. Kweminye iversion ethetha kwabaseGalati ngemeko yalaa mntu ahamba ngokwenyama ithi he depersonalizes everyone into a rival. Ngoku umntu amjonge ngathi competition. Uthaba lam lo mntu lo ndikhuphisana nalo. Bonke abantu babala kanjani bandleko. Bandifunela impumelelo. Yonke loo nto. Ubabona kanjalo bonke abantu laa mntu uhamba ngokwenyama. Laa mntu mdala. But lo mntu lo ngoyena mntu unqula uThixo wasemnqophisweni omtsha osegazini likaYesu. Lo mntu. Apho kuthi into zakhe zonke zisuke zabantsha, into ezindala zidlulile. Mhlawumbi umdala udlulile. Into zakhe zonke zisuke zabantsha. Now lo mntu akasagwetywa lo. Uma phambi kukaThixo ukwazi ukusondela phambi kwetroni yobabalo abazamkelele inceba kwalo babalo lokumsiza aqhubeleke soyisa kuzo zonke izinto. Lo mntu lo. Ungumbingeleli lo mntu lo. Yes. uPetros uthetha loo nto uthini? Nisisibingelele sibukumkani. Yonke. So kwanelithi bukumkani thethwa lo mnqophiso nje. Kumkani bamazulu. Singababingelela bakulo mnqophiso umtsha. Esibingelele ekholekileyo kuThixo nehlambululwe ngomoya oyingcwele. Ngabantu bakulo mnqophiso umtsha apho. Bakwazi ukusondela kwitrone kaThixo yobabalo. Khumbula kwityayo yomnqophiso kwakukhona into kuthiwa yimesi sithi phezu kwetyayo yomnqophiso. Apho umbingelelo lomkhulu ohlangana noThixo khona. Kuthiwa asasiciko salaa nto. Kuthiwa sisihlalo senceba laa nto. Yimesi sithi laa nto. Wesondela phaka umbingeleli efefa ngegazi phambi kwalaa nto. Uqaqalulo kanti lokupha phakathi kwezekhelo kukhanyisa yonke laa nto ayilapha kwekhethini. Kwakusondela umbingeleli omkhulu. Ithi ke ngobantu abakulo mnqophiso basondela kulaa ndawo eyinyani not eyipicture ngumfanekiso njengala ibisenziwa nguMoses. Baza kwenyani esezulwini basondela phambi kwetrone yakhe ubabalo. Bamkele inceba kwanto ubabalo lokubasisa aba bantu. Baphume phambi kwehlalo sobabalo sikaThixo. Bambosikelela abantu kuba bangababingeleli. Basondela phambi kwaThixo baphinde baphume bosikelela abantu. Bafundisa abantu indlela kaThixo. Abantu indlela kaThixo bayifunde bebona ihambo yethu nentetho yethu nokuthembeka kwethu okunyaniseka kwethu. Ngabo bantu ke apha ngababingeleli, sibingelele sibukumkani. Ngabantu abasemnqophisweni omtsha ke losegazini likaYesu. Abo bantu bagwetywa apha. But laa mntu mdala lo ugwetyile yena. Umgwebo uphezu kwakhe ingqumbo kaThixo. Ungumnquli Thixo laa mntu okokuqala. Asithatha sithi unqula inkanuko yakhe neenkani zakhe. But lo ngoyena mntu unqula uThixo lo. So njengoba singafumana umntu onevoice abe yi-artist asebenzise le nto sithi yi-pulpit njengeplatform yoku-showcase italent yakhe, even ifashion yakhe xa ethanda nezinye izinto zakhe. Lo mntu akakholekanga uThixo ucekisekile. Akakwazi ukuyilulamela intando kaThixo. But lo usomnqophiso nomtsha osegazini likaYesu apho umthetho kaThixo ubhalwe enhliziyweni yakhe. Kungasekho mfuneko uba lo mntu makafundise kube nentambiso evela kweyingcwele ezazi zonke izinto nengqiqo kaKristu. Lo mntu ke nguye oyiworshipha kaThixo lo. Yona nto eyenzekayo le. Okay. Sifunde uverse 20. Uthi ke ngamaxesha onke enisukanisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Sisela le ndebe le sikhumbula uYesu balachitheka igazi lakhe lasihlamba kuko konke kungalungisi uchasa umthetho. Ukuze sibe ngabantu bakaThixo abazodelela imisebenzi emihle. Sikhumbula loo nto. Uyisela nje ukhumbula uba eli gazi lachithekela uba lindihlambulule kuko konke ungathubeni umthetho.
Uba usele unalo ngcinga awuzuphuma apho isele kwambe yokwenza ukungathobeli imithetho. Kwambe uchaza umthetho awuzukwazi. Uyozolela imisebenzi emibi awuzukwazi uyenza loo nto uba uthetha usela le ndebe wayekhumbula ukuba igazi lakhe ngalo wasihlawulela esikhula koko kungathobeli imithetho ukuze sibe ngabantu bakhe. Lelithi bakhe lithi sibe ngcwele sehluke singafani nabo abantu esihlabathini sibe ngabakhe. Yonke into yenzeka ukuthi sizibalele kutheni siyitempile yakhe, tempile kaMoya Ngcwele. Xa kuthi into yekaThixo ke kuthi ingcwele itempile ingcwele. Ndathi ziyekaThixo kwenza imisebenzi kaThixo. Akuzungena endlini kaThixo kwenza into ezingazizo zikaThixo. Le ntempile ke ngoku ngabantu. Umuntu ngamnye uyitempile kaThixo kuhlala uMoya Ngcwele kuyo. So umuntu okulomnqophiso uzicingela ngaloo ndlela noba sesela le ndebe ukhumbula igazi likaYesu lamhlambulula lamkhulula kuko konke ukungathobeli imithetho nesono ukuze lo muntu lo abe ngokaYesu angabi sabangowakhe abe yitempile kaYesu uhlala uMoya Ngcwele. Kungahlala abanye omoya. Ezinye izinto zikhona emhlaleni zinabanye omoya. Cinga nge-hip hop. I-hip hop inomnye umoya enawo. Apha kukhona umoya obabalo apha eBhayibhelini. Umoya kaThixo umoya obabalo. I-hip hop ngumoya we-survival of the fittest nokuthi ubabalo kuphumelele onamandla ingwedla ngamabala lithi ehlabathini kwi-hip hop. Nabantu bakhona baboost fully ngaba benyama abantu bensuku zokugqibela. Izinto uthi boost fully umuntu kodwa ozidlayo oqhayisayo bantwana. Uzama ke ngoku umuntu onqile isidalwa sinye lo muntu umdala uzomva qengqeni umamela uthi bengabizwanga amangqina na. Lo muntu akangqeni lo uyabhosta uthi ucabanga uzophelela lapha isathane. Ndithe ndaphumelela immediate. Uthi I'm rich forever. Yonke into zakhe hip hop yonke le nto. Bonke abantu babona bentoni beyi-competition. Lo muntu esidalwa sinye lo muntu umdala ke lo. But esidalwa sitsha sidalela ukulungiselela kukaThixo. Sona kuyo yonke into esenza sizukisa uThixo. Noba siyadla noba siyasala noba siyathetha sizukisa uThixo. Noba kuyanqinwa kuzukiswa uThixo umuntu ohleli phansi abone uThixo esebenza ebomini baluntu abe nokholo. Sesidalwa sitsha ke esi kuzophuma ubungqina emva kwezinto zobona. Emva kusela le ndebe kukhunjulwa igazi likaYesu kwelibalenzane kuzaphuma ubungqina bozukisa uYesu. Kuzokwenzeka loo nto. Because abantu bazoba zitempile zikaMoya Ngcwele. Abazoba zitempile ze-competition ze-hip hop. Okay. Hip hop inawo nomoya ombulo. I-hip hop ifana nale ithethwa nguYohane wokuqala chapter 2 verse 16. Ithi kokusehlabathini kanuka yamehlo kanuka yenyama magugu obomi pride of life nice car mansion zonke zonke zinto asilenda nezinye izinto ezinjalo sister pack. Hip hop loo nto leyo. But le nto sikuyokuthi ubukumkani bamazulu ngayo hip hop yona ibubulungisa noxolo novuyo loMoya Ngcwele. Le nto sikuyo lo muntu lo sidalwa sitsha eso sisikelelekile sikolekile kuThixo. Okay, sifunde uverse 1 verse 26. Kuba ngamaxesha onke nisukuba nisidla eso songa niyisele loo ndebe niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Xa sidla isonga njengoba sidla namhlanje sazisa ukufa kwenkosi. Inkosi yayifelana ngoku umuntu uzokhumbula uba inkosi yafika yafa. Yonke into soqhubeleka sisidla isonga sizikuvuselela ngaloo nto sizikhumbuza loo nto ukuze singayilibali. Akumelanga siyilibale because uPetros umuntu ezingandiyo ezinto ngokwale kodwa ezinto zifana nokholo nesidima nokwazi nothando labazalwane nothando labantu bonke. Uthi lo mdlo wemfama ubona luzizi ekulibele ukuxolelwa kwezono zakhe zangaphambili. So kufuneka singayivumeli uba sifikele kwimeko yokulibala ukuxolelwa kwezono zethu. Singayilibali indawo esithathwe kuyo. Sithi sikule ndawo sikuyo sikhumbule lesisuke kuyo ukuze igqame kakhulu lesibone ukuhlebayo. Singangakwazi ukubona ubuhle nokulunga kwale ndawo sikuyo kuba sazi uba kubi kanjani apho sisuswe khona. So ngamaxesha onke sisidla esonga sisele nale ndebe
sishumayela okanye siyakwazisa ukufa kwaNkosi, uba iNkosi yafa. Le nto uba sithi sisindiswa kuloo fashoni, kuvele sithi gcina ke akazinto kezazi ude kuthiwe ifashoni yonke loo nto leyo. Ndi-Christian ecaleni lethu ithi Christian into yokubhala phaa kulaa ndawo ithi religion phaa le nto ifomu, ufinisha ifomu, ufuna isikolo okanye umsebenzi uthi Christianity. Kudala ungatsho because kudala amaKrestu ayehlonitshwa soyiko. Umuntu kuthe i-Christian bazomthe bathi lo mntu une-good work ethic okanye umuntu osiphethe kakuhle emsebenzini bamqashe. So bayizofaka loo nto abezazi ukuba ingawenza because izinyanya nesitheki. Kwezi ntsuku kukhona nale nto kuthiwa yi-freedom of religion iyiphathe constitution yelizwe, apho kuzocaba ngoku negqirha lingavumeleka ezimithingi zabantu bonke kuphambili balishisa imbeko. Ndiyibone ithi kwezi functions zorhulumente into. Ngoku angazatsho uba uyenye i-religion, African religion ayibhale phaa kusekho zintoni. But bakhona abasayenza bafake nje into ethi Christian kuba ifuna ukuthembeka. No, thina xa sithi singamaKrestu singabantu abalandela umntu owazinikelayo ngenxa yethu ukuze asihlangule ngokusihlawulela asikhulule sibe ngabantu bakhe. Sisela nje ngazi sithi singabantu bakhe, sinetyala kuye kulo baba lakhe singabanetyala. Yonke imihla simkhonza sinaloo mbulelo sidla sela elendele. Okay, sizaqhubeleka siyenza ke lolo ide iNkosi ifike, singavumile bala lona. Okay, verse 27. Ngoko ke osuku bayesidla eso songo ayisele indebe yeNkosi ngokungafanelekileyo ngoba netyala lomzimba negazi leNkosi. Osuku bayesidla phi esongo asele nakule ndebe ngokungafanelekileyo ngoba netyala legazi nelomzimba weNkosi. Odla ongafanelekileyo sijonge ngoba ongafanelekileyo ngotheni. Siqhubeke sifunda. Verse 27. Osuba isidla eso songo, verse 27. Ayisele indebe yeNkosi ngokungafanelekileyo uba netyala lomzimba negazi leNkosi. Verse 28. Makazicilide ke ngokwakhe umntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo. Ucinga ngokuba netyala uthi yho makasigqithise andifuni ukusidla kuba ufuna uba netyala. Loo ndawo yayilumkela yona ndithi. Kodwa kuthiwa aba zicikide emva koko udle ubiziwe umenyiwe kuthiwa yidla. Ubonakala baba lolu kaThixo kubantu bonke lolu sinjalo. Ingathi uthi uThixo ndelule izandla zami ndiofarishe iHebrew andifuna ubanceda. Uthi yidla kule ndebe, idla kwesongo usele nakule ndebe. Kuthiwa kanjani? Umuntu osidlayo esisonga akasayi kufa uba nobomi naphakade. Uthi noba uthe wafa lo mntu lo okholwa kuye woqhubeleka aphile esefile. Le nto ndithi kuSolomon fam xa uve besithi ndifile ube yapha kum ngokundikhumbuza uba andifi, I don't know how to die. Undicela ungandivuke ndibe nyama. Ilizwi qhafu lixelele uba ulibele into, you don't know how to die. Awufiwe ndivuke because funeka akholwe le nto uba ndadla lo mzimba ndasela leli gazi ngoku ndinobomi obunaphakade andisayi kufa. Noba ndifile ndiyaqhubeleka ndiphile. Yiyo nto ngoku angazafika athi ubomi balo busekhona kuye vuka kuba ndiyaqhubeleka ndiphile noba sendiphile ndifile. Suka ndibize qha vuka njengoba Lazarus qala vuka. So umntu odle esisonga akafi naphakade. Uthi noba ufile ngoqhubeleka kuthiwa nje kuyi-1 11 ethetha kwezi zinto ko-25 verses. Yeah, uqhubeleka phile ngosefile. So nguyiyo le nto ngakasi-invite simemayo sokuba idla kwesisonga qha qala uzicikide. Kuba uba uzidlile kwesonga ungakholwa ukudla kwakho kuba sisono nako. Kuba uba udla uthandabuza ungakholwa yonke into eyenziwa ngaphandle kokholo isisono. Ngoku uzicikide uba uyakholwa na ukuba umzimba kaYesu wabetshelwa izono zakho ukuze wena ukhululeke kuso isono uphile ebulungiseni bukaThixo. Sicikide udle kwesono. Kuba udle kwesono ngoba nobomi bunaphakade uthi uYesu Kristu ongazidlanga inyama yam alisele igazi lam akanabomi. Kuba nafa
ngoku ubomi benu bufihliwe ndawenye noKristu kuye uThixo, uKristu ekubomi benu. Abukho ubomi kwenye indawo, bunye ubomi bobu kuKristu buyimfihlo kuThixo qha. So kufuneka nidlile kwesi songo. Umuntu ke makala azicikide. Wonke umuntu umenyiwe makala azicikide. Ukuze angabi netyala lomzimba lelegasi lenkosi. Ithi ne uThixo sithi lo ndelule izandla zam. Elithi ndelule izandla bithi ndifuna ukunceda izandla ukuncede. Uba unamkelanga ke uncedo uwamkele emgwebo. Isho le. Ukuba ungene umoya ombi programa ngolunye uhlobo, ingqondo yakucinga ngolunye uhlobo olukhubekisa abantu, kuthi futhi uzoqhubeleka ubakhubekise. Ubakhubekise bade bakudivorce, badivorce umzimba lo wakho, badivorce umlimi wakho wodwa lobaphakathayo. Divorce wena wonke umuntu. Bakugxothe nasemsebenzini nasesikolweni. Feyile bakuthiye kwaseziklasini zabo. Kuthi uzoqhubeleka uyenza le nto le, uziqalekise. Nto yofa uhambe emgwebeni. Kuthi ungenalo uncedo. Ndingakuphilisa ukuze ukwazi ukucinga ngendlela ephilileyo nengqondo, wenze izinto ezirayithi ezibiza intsikelelo zibizele kuwe, ezingabizi ingqondo kaThixo kodwa ezibiza intsikelelo kaThixo kuwe. Masithi ke ngoku awuyamkelanga loo nto leyo. Uthi kuzoba lilungisa xa ngabe kujaja. Ezitaya loo nto akunikunceda wangalamkeli. Ukona kwakho wayekukuzikhethela. Le nto azothi ke ngoku umuntu xa sisona ngabomi emva koba sesikwamkela ukuyazinyaniswa, akusasele dini ngenxa yesono, sekusele okoyikekayo umkwebo. Le nto kona ngabomi nje ukuthi uyinika indlela yokuba kuyophuma esonweni ukhululeke esonweni uphile. Le nto senziwa yiko ukuthi singabantu abazigcinileyo ukuthi kufuneka ndingoni. Singabantu abaphilisiweyo. Noba sithi sikhubeke ngamaxesha sibhude siphazame, siyasazi uba singabo abantu baphilisiweyo. Kungasekho kufuneka uba siqhubeleke senze ezaa zinto. Siqhubeleke sibambelele kwelo lizwi lenyaniso. Siqhubeleke sihlaziyeka siphiliseka bude ukuphiliswa kwethu kupheleliswe. Singabantu banjalo. Indlela elungise njani? Umendo olungise njengokukhanya komso okuya kwamhlophe ngokwamhlophe kude kube senini enkulu. Yinto yokukhula le nto yokulungisa nokwenza okulungileyo. Uthi nguthi kunayo indlela idla kulo mzimba. Udle kulo mzimba nobomi asayi kufa. Sela kweli gazi then uzoba nobomi. Kuba umuntu ongabudli umzimba wami, ungaliseli igazi lami, lowo muntu akanabo ubomi, ufile. Akazuthanda umuntu. Ithi abafile abakwazi ukuthanda umuntu, abakwazi nokuthiya umuntu, abakwazi into. Abakwazi ukwenza nto. Abakwazi ukuplana. Baplanele ukufeyila. Bafeyile ukuplana then baplanele ukufeyila. Kwenzeke loo nto kubo. Uthi ngokuyidla kwesonto qala kodwa uzicikide ngokwakho. Uze ngokunjalo udle kwisonka eso useleke ngokunendebe leyo. Funeka udlile kwezi zinto. Ifana nokuthi uThixo wenze isidlo uthi ngizane zodla kuze kuze kuphile. Ukungasamkeli eso simemo. Ukucekisa ilizwi likaThixo azathi ke ngokuba wena ucekise ilizwi likaThixo noThixo ukucekisile uba ungabi kumkani kumasela isho kanjalo usawulaleli. Kuba ucekise ilizwi likaThixo ucekisile ungabi ngumlingeleli. Ungabi ngumlungisele, ungabi worship, ungabi sabamkhonzi kaThixo kuba ucekise ntoni? Ilizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo lithini? Sicikide. Then udle kwesongo usele neligazi. Kuthini njalo? Kuba lo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugweba. Engawucaluli nje umzimba wenkosi. Ufike ucalule umzimba wenkosi. Inkosi ngomzimba wayo yazidwala izono zethu emnqandezweni. Ukuze sithi thina sifile kwisono siphilele kulungiseni. Ya, sicalule umzimba wenkosi ngalaxesha. Umuntu ufile ukuyenza loo nto leyo uzidlela sele umgwebo. Uthi ngenxa loo nto befile ukuzicalulela umzimba wenkosi, baninzi phakathi kwenu abaswele amandla. Nabayimilwelwe banele nabalele ukufa. Ziziphumo zokufeyila zokungacaluli umzimba wenkosi. Abanye banjani baswele amandla sebefuneka baqhutywe ngumntu xa usuye enkonzweni. Athi masiye enkonzweni. Umane bephuma phandle akhange ajikela ngobalanda. Sebenza nzima ngoku. Kuba
umoya odakumbile kubani ongawuthwalayo umzimba uyafela ubathwala ubazizakho. Eyona frame yomuntu awomathambo. Iframe yomuntu umphefumulo wakhe. Amathambo kwawona amiswe umphefumulo womuntu. Xa umphefumulo ufelile uwohlo phansi. So ke ngoku abantu baswele amandla, abasenayo ijoy ekukhonzeni ukuthi akusenalo uvuyo lokukhonza uThixo noluke emhlanganweni lokufuna ibabele lokuthandaza. Akusekho joy yalo. Behle emandleni, ukhumbula behle emandleni. Behle emandleni. Akusenalo uvuyo lokushumayela, behle emandleni. Uthini wacala umzimba? Umzimba wenkosi, inkosi yawuzithwala izono zakho. Ngomzimba wemnqambezweni, uze zingabe sabayikhonseni yakho. Yazithwala. Ngenxa yaloo nto sowamukelekile kuye uThixo. Ukuba kukhona i-condemnation kuwe, i-condemnation iyagulisa, i-invite yonke imisebenzi kaSathane ibe operational, azicingele uSathane unegunya phezulu. Ndake napho bamndalishela izinto zithi kukhona abantu abathi kumandi babhatala. Ngoku uyandiqhubeleka ndibabuza uba yimalini. Bathi bayitsho loo mali. Ndithi ke masifowunele laa mntu lo bathi uMaMbeli, lo bathi bafikse imoto yakhe bamfakele iphasi kuzo le datha elibomvu. Ndifuna ukwazi kuye uba unikweleta malini uze ndibhalatale yona. Babale ukuba ndibuze lo phathi kuba bendenze ndakholela uba uMaMbeli unetyala kubo. Ufuna ndimbhele ingathi nguMaMbeli noPutinTix. Ufuna ndibabhatalele. Ngoku xa sithi zokuza bona ukuba imali nelityala bayazi uba uzothetha inyani uba asikweleti loo babaleka qonda eqala bebendiza ngeforce bendoyikisa bathi ngoku yaphela amandla yabo ekundoyikisa. USathane xa ngaba ekwenziwa abaconvinced uba wena unalo ityala lakho lisele lakho liphezu kwentloko yakho, unalo lonke igunya lokuqhubeleka ekukhuphe izinto ezilungileyo ebomini bakho zimke ezifana nejoy noxolo nokuphilisana kakuhle nabantu nempiliso leyo umzimba wakho ugoli kungabikho mpumelelo. Masithi bakuxelele uba wena uthakathwa akho nto uzoluphumelela ebomini bakho. Ungambe ufuna umsebenzi ngekuye. Uhamba ngokukholwa ngokuxoka into engayonyaniso. Kodwa uba wamkele le nyaniso yokuba ucinde umzimba kaYesu Kristu, ube nokholo kwinto eyenziwe ngumzimba kaYesu Kristu, uSathane akasenagunya lakubeka nto ebomini bakho noba ngumqobo okuphazamisayo uthilelayo impumelelo yakho nokuba yintoni na. Funeka wasinyaniswa. Ngoku ngenxa yale nto babengacinga umzimba wenkosi baswela amandla. La mandla aswele ngenxa ye-condemnation esebomini babo. Abasakwazi nokuthi ndingathetha phakathi kwabantu ndishumayele because ndicondemned ngenxa yeento zabo. Bakucinganga umzimba wathwala isono sabo. Kwenzeka loo nto. Namaxa sebeme phambi kaThixo bethandaza banokuthandabuza sazala sabo siyabathi intliziyo yabo yabagweba. Abanakungafihlisi phambi kwakhe uthi abana-confidence yokuba bazokwamkela into okuthini. Baswele amandla babantu. Bafele ucinga la mzimba umzimba ubenzele ntoni kaYesu. Ngenxa yaloo nto ke ngoku sebeyimilwele bakhula nasemzimbeni kuba uSathane uyakwazi ukubeka isigulo emizimbeni yabo kuba bakholelwe kuxoka, abakholelwa ngenyaniso. Ndithi kukhona abantu abangasizwanga becinga uba bona basinjeni. Isithuthe esale nyaniso lezo bangasamkelanga abantu. Isaiah 33 verse 24 uthi akuzubakho umuntu uyakhula eziyoni kulapho kuyidestiny yale nto sibizelwe kuyo uThixo nje. Xa sesikuyena nobathi ukhululayo. Uthi wayi le mizono zabo bazixolele. Yiyo le nto ungazubakho umuntu yakhula. Kodwa abayazi izono zabo bazixolele bazogula. Uba bacinga bafuna everyday bazama ukwenza okulungileyo ukuze bamkeleke kuthini. Xa bethe bafeyila ba-condemned bazogula. I-condemnation iyagulisa. Iyadepressa. I-depression into yasengqondweni but iyaphuphumela nasemzimbeni. Ukuthi zenze izo ngento senze igolo. But makavele izwi elilungileyo lenze uvuyo umphefumulo wakhe ukuze uchachise umzimba wakhe uphile. Lona nasinso lusindiso ke engibazalwana. Uthi ke ngenxa yaloo nto kukhona nabayimilwelwe nabalele kufa abantu bade bafe sesizinto. Bethu condemned. Cinga. Kukhona ubungqina obuke ndibona uba kukhona into obuyenzayo emnqamameleyo ukuthi ungcono umuntu ongasinzwanga kunosindisiweyo.
Ungizibona uthetha kanjalo. Uthetha uluntu akasinzwanga lungena. Okay. Akaluqeqanga. Umuntu ohleli phansi uthi ungcono osindisiweyo, ongasinzwanga kunosindisiweyo. Kuba osindisiweyo xa ethe wafeyila uba condemned abona uba ndizawuthini. Kungcono vele lophile sonenze baqale bandazi abazalwana uba ndingenze baxa ndibuya sizokwamkela uYesu bandivele kuba bayamvela ukuthi uyaquqa kwamkela uYesu. But olabo phakathi kwabo othe wafeyila akho nto bangayenza ngayo. Then ungcono ongasinzwanga kuba yena ngeza phambili bamvuyele bamfakele bamhage. Xa sehlala abangazazi uba bazokwenza ntoni ngaye xesha labo. Khona bonqena kunjalo. Umuntu athi ndastrugglishana le depression nekhona mission enkulu phezu kwakhe. Kwela xesha ebese thubeni ubusathana afake zonke izinto ezimbi ebomini bakhe ezingamtshabalalisa. Nabo konke ukoyiswa sisono nazo zonke into ezingalunganga. Ngela xesha benento ethi ndinale nto ndiyenzileyo nawe ndingenza ntoni ngayo. Xa ndisithi ndizoqalela ukwamkela uYesu bazobuza uba wenzeni. Andikwazi ukuyithetha. Ngongcono ndiphume. Masithi omnye wakhona ushunyayelwe phastratweni elalini. Ebephila impilo yakhe Java then asimthwa azongena. Xa efika apha insuku zimbalwa ekhona afumana ukuthi pregnant la life ebephila impregnant isile. Yenze ezo zinto ezinjalo. Nina thina kuvelise then akufananga ndibe lapha. Then aphume. Masithi omnye ke uphele kumenemene bakhe apha ivele yonke loo nto. Thinki. Okanye umnye waphila ngobumenemene ukhubekile wawa lapha. Athi okay ndizobuya ndishozana. Yintoni le nto sikuyo? Lithi ibandla lakhwenzi ngabantu abanobomi babo buphukileyo bephume yiloo life basuka kuyo bagcinwe ngumoya oyingcwele ngamandla kaThixo. Amen. Ibandla liloo kufuneka ngosazi ezinyaniso zesikhululeyo. So funeka ezinyaniso sizamkele sizazi ukuze kungabikho umuntu uSathane afumana ithuba lokumkondema afake isikolo nokufeyila nokungaphumeleli kwazo zonke iintlobo. Kufuneka kube khona ukwazi ezinyaniso. Uthi ke umuntu azibulala. Kukhona isibalekele nandibalishelwa ngumntu othi umzalwane othile wahamba wozibulala kuba ewile. Esithi ngela xesha bendisaqhuba kakuhle ndisiva amandla khange ndibe negrace inceba kwabanye abantu. Bendisithi icawe esisiphaza ngomdlalo. Ndiyibetha icawe. Sithi abantu kwenyaniso sithi ngoku ndiwile ke ngoku ndoyisiwe sisolo. Ipride le menza uba kuthiwa myekele uYesu. Ngoku uyacinga andizukwazi ukubuyela kule group yam le yenyaniso kuba yona ithi group yam lunye usindiso. Ithi lunye akamkhuma mina lunye ukholo lunye usindiso. So uba ndiphendela ndizokwamkela uYesu kuzokwazi uba so kholelwa nje uba masithi xa umane ugula sobeka izandla usayizulwini. So uyacinga ngoba le group le ndingaba sigculelo kuyo kungamane kugodwa le nto. Kuthiwe yinjani? Ngoku abona uba andizukwazi ukuya ecaweni ndiyovuka ecaweni kuba ecaweni ndayibetha bayandazi. Xa uba ngesithuthe singaphakathi kwesinye enzela imali uSathane ufumana ithuba lokutyala zonke amazwi athi zibulale. Wafa ebulawa ukukholwa into ebubuxoki. Imbewu kaSathane yambulala yatyalwa kuye. Kanti kwafanele atyale imbewu elizwi kaThixo imbewu ukholo lokuphila. Ngoku uthi banele nabalele ukufa. Abanye bade bafe bekwezi zithuthe ezinje. Ithini ke ngoku? Kuba xa besizicalule ngesiba sigwetywa. Zonke izinto zokuswela amandla nokugula ubulwele nokufa umgwebo. Uthi kubagwebela uba mabathini mabaguquke. Oqala umgwebo ngoba besithi xa ndinixele ezi zinto ndincinci ukuze baguquke. Xa bethe bafeyila ukulithobela ilizwi lomntu uthethayo uThixo ngokwakhe uzisa ihamile yakhe. Ingakukho noba uThixo kule case ubathele ihamile. Ithi uThixo xa simfuna inyaniso uba le nto yobunzima buzanxa ungathobeli buyinto eziswa nguSathane. Kuba ithi ngokumkani uHezekiya uThixo wamyekela xa kusiza i-envoy esuka eBhabhele ukuze ambonise into engaphakathi kubo. Ayithethi ukuthi wamzisela ububi, ithi wamyekela.
Bamyekela. So uyabayekela abantu kuba bathembelanga kuwo lo mzimba nakweli gazi, bathembele kwenye into. Le nto othembele kwenye into enganguYesu asinjwanga. Ithi ke ngoku senziwa nje izinto senziwa kuba bengasicaluli. Le nto umntu azozicalula azicikile adle kwisonka asele nakwindebe. Uthi uba besizicalula ngesiba asigwebe, uba besizigweba thina ngokwe-sober judgment singazicingeli ngaphezu kweyona nto siyiyo. Izilimo zoza ngokwento ocinga uba uyiyo zifike zikucrash. Ithi ke noThixo uphendula lusesitheni lufihlakeleyo, lo nguye emfihlakalweni usikelela yena lo amphendule uhleli. So uba besizicalula okanye sizijaja ngendlela erayithi ngeba sigwetyo. Sigwetywa nje ke, verse 31, sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa yiNkosi, yenzela uba iNkosi singasingelwa phantsi ndawonye nehlabathi. INkosi yenza ezi zinto zokusigweba, izama ukusiqeqesha kuba bonke abo bamkela njengonyana abanjani iyabaqeqesha, ibohlwayo, ibatya kahle. Isenzela uba bamkelane, babelane nayo ngobungcwele nangobulungisa. Bamkelane nayo iNkosi ngobayo ubulungisa, ubulungisa kwenyaniso. Bohlwayo uba bade bamkele inyaniso uba esi sidalwa sidala esi asikwazi ukwenza nto. Bamkele uncedo luzobaphilisa babe nesidalwa sitsha, siso sizokwenza into ethandwa nguThixo. Esi sidalwa sitsha asinakugwetywa nehlabathi kuba sehlukile. Kuthiwa ngesi sidalwa sitsha singumoya. Uthi uYesu xa ethetha ngento engumoya, ngesidalwa sitsha singumoya, uthi umoya uphepheza kuthanda khona. Uthi uyasiva isandi sawo ungawazi apho usuka khona nalapho uya khona. Uthi unjalo ke nomntu ozelwe ngokomoya. Athi uPawulos bengenanzulu ucacisa loo nto ke yenza uba ibe simple ikwazi ukulahleleka. Uthi okamoya umntu cikida zonke izinto yena ngokwakhe akacikidwa mntu. Aka-andastendeki. Even negqirha bengazi uba andathi uma ndikubambele enyaweni noba intloko akaqiqeki, akacikidwa mntu njengomoya. So ke ngoku kufuneka thina singafani nabehlabathi, sibe sesidalwa sitsha esi bathi xa besijonga bathi yhu unoThixo lo. Funeka sehlule sibe ngcwele, singasingelwa phantsi endaweni, singabi mkhuba engqiwenye nabo, singafani. Kungathiwa kukho mehluko, kuyafana ukusindiswa nokungasindiswa, akufani. Esi sidalwa sitsha si-powerful. Uthi ku-Isaya baqaliswa bathembele kwi-Egypt kube namahashe amaninzi because la mahashe akangumoya, ayinyama. Xa kube into yenyama ibikho kakhulu emantwini kathini, into enamandla ngumoya. Esidalwa sinomandla esi sitsha sihlalisha phantsi, singaphuma semdongeni xa sidala, singabisaphuma inyama, sinamandla esidalwa. Kukhona umntu ongasenziwanga apha endlini ngapha msana saserayithi. Ukhona umntu ongamamkelanga uYesu? Okay, akekho. Ngoku ke bazalwane sizawusikelela isidlo seNkosi. Bawo siyabulela Nkosi ngaso isidlo, kuwe Nkosi oprovaydileyo ukuze